Գիտեմ, որ բոլորդ ալ ծանօթ էք Հարությունին։ Հարությունին կ'ըսեմ, որտեւ մենք ընկերներ ենք եւ պէտք չունիմ մականունը գործածելու։ Ուրեմն, Հարություն Բերբերյանին։ Բոլոր ծանօթ էք, որովհետեւ ասկէ առաջ մի քանի անգամներ մեր դասերուն եկած է եւ խօսած է եւ ձեզի ներկայացուցած եմ զինք։ Հինգ անգամ։ Հիմա դարձեալ արագ ներկայացնեմ զինք։ Գրականագէտ է, այսինքն գրականությամբ կը զբաղի, գրականագիտական տեսություններով, թեորիներով, բանաստեղծ է, արձակագիր ոչ այնքան, բայց խմբագիր Բագինի, ծնած է Հալէպ, Բեյրութի Հայկազեան, այո, Հալէպ ծնած է։ Բեյրութի Հայկազեան Բայց լիբանանեան արձանագրուած է թուղթերու մէջ, շատ ուրիշ հարց է։ Որպէս խուսափիկ զինուորութիւն է, շատ քիչ վիճակի մէջ էին Բեյրութ։ Բեյրութի Հայկազեան համալսարանէն պսակաւոր արուեստից BA, Bachelor of Arts, ստացած է եւ McGill-ի, տեղւոյն McGill համալսարանէն Masters, մագիստրոսական ուսուցչական ասպարէզի մէջ։ Հեղինակն է հինգ բանաստեղծական հատորներու. Կորիզ, 79, Ոսպնեակ, Անցման եղանակ, որ 1993-ին գրուած է եւ մեծաւ մասամբ Լիբանանէն Քանադա հաստատուելու այդ, ուրեմն, անցման եղանակն է։ Սահմաններ 2007 եւ ասկէ 4 տարի առաջ վերջին հատորը, ցարդ վերջին, Առաձգականը, 2008-ին Հայաստանի Գրողներու միութիւնը զինք պարգեւատրած է շքանշանով եւ 2014-ին Արամ առաջին վեհափառը զինք պարգեւատրած է Մեսրոպ Մաշտոց շքանշանով, իսկ 2 տարի առաջ ալ Համազգայինի կեդրոնական վարչութեան շքանշանը ստացաւ իր կրթական եւ ազգային եւ մշակութային գործունէութեան առ ի գնահատանք։ Հարութը պիտի սկսի ներկայացնել ձեզի Վազգէն Էթեմեզեանի գրականութիւնը, նիւթը։ Հրամմէ, Հարություն։ Լաւ։ Հիմա այսօր որքան կը հասնենք, չեմ գիտեր։ Քանի մը ծրագիր կայ մտքիս մէջ, Վազգէնի հետ կապուած։ Վազգէն Էթեմեզեանը, հիմա կենսագրութիւնը կու տամ, այսպէս ըսած, 1970-ական թուականներէն մինչեւ իր մահը, որով կանուխ 53 տարեկանին մահացաւ, ամենակարեւոր մտաւորականներէն մէկն էր Սփիւռքի։ Եւ տարիներէ ի վեր անհաւատալի աշխատող եղած է, հիմա որ կը սկսենք կենսագրութիւնը, գործերը մամուլի մէջ մնացած էին։ Երբ որ Վիգէնի հետ այսպէս ձեռնարկեցինք այս Օշական մատենաշարը, առաջին մեր մտահոգութիւններէն մէկը եղաւ Վազգէնին գործերը հաւաքել եւ մօտաւորապէս 10 տարուայ աշխատանք կար ետեւ-ետեւի, որ մամուլի մէջ, Սփիւռք է, Բագին է, Ազդակ է, Ազդակ շաբաթօրեակ է, տարբեր վայրեր, այդ բոլորը հաւաքուի։ Ընտանիքին քով բարեբախտաբար շատ բան կար եւ անշուշտ վերջը շատ օգտակար եղաւ ուրիշ բան մը, իր աղջիկը Մեղեդի Էթեմեզեանը, որ Թորոնթօ կը մնայ եւ շատ լաւ հայերէն գիտէ։ Հօրը գործերը, երբ որ սկսանք խօսիլ, նախաձեռնեց շարելու։ Ադի շատ-շատ օգտակար եղաւ։ Եւ հիմա երեք հատորով մօտ 1200 էջի սահմաններու մէջ իր գրականութիւնը եւ հրապարագրական էջերը լոյս տեսած են։ Ըսել չէ, որ ամբողջ գործերն են, որովհետեւ մէկ կէտ ըսեմ, որ օրինակի համար ես կը յիշեմ Լիբանան եղած ատենս Հակոբ Մանուկեան անունով բանաստեղծ մը կայ, այդ մասին ինքը լայն դասախօսութիւն մը տուաւ, ուսումնասիրութիւն կը կարդար որ։ Ինչ ալ փնտռեցինք, չգտանք այդ գրութիւնը, օրինակի համար։ Ըսել է, որ ուրիշ շատ բաներ կայ, որ թերեւս կորսուած է, թերեւս ժամանակի ընթացքին բան կ'ըլլայ։ Հոս երկու գիրք է, որ կը տեսնէք, բայց հիմնականօրէն գրական ուսումնասիրական հատորն է, որ իր յօդուածները, բաները, պատմուածները, որ հոս լոյս տեսած են, ատոր վրայ է, որ ես պիտի կեդրոնանամ։ Ասիկա է, որ մենք Օշական մատենաշարով տպած ենք, ես խմբագրած էի։ Իսկ Լիբանանի մէջ իր հրապարագրական, քաղաքական իմաստով յօդուածները, մէկը առաջինը «Շաբթուան մտածումը», Վարդաստատ, ատա պիտի տեսնէք, որ շատ բաներ կը գործածէ, գրչանուններ կը գործածէ։ Ան ալ պատճառ ունի, ըսեմ։ Օրինակ, 78, 79, 80 տարիներուն, երբ որ «Ազդակ» օրաթերթի մէջ խմբագիր էր, օրինակի համար պատմուածները գրէր, Քարամանլեան անունով կը ստորագրէր, ուրիշ բաներ կը գրէր, Վ. Է. կը ստորագրէր, ուրիշ յօդուածներ Դիմաքսեան անունով կը ստորագրէր, անհաւատալի պաշար ունէր եւ անհաւատալի, եւ որ ասպէս անձի մը կը հանդիպիս, կը տեսնես, թէ մարդիկ կան, որ կրնան շարունակ մտածել, շարունակ ստեղծագործել։ Այդ ալ ըսեմ քիչ մը գաղափար, օրինակ, այդպէս պատահած էր, որ այդ իր վերջին տարիներուն, որ «Դրօշակի» խմբագրութեան մէջ էր, Արա Երեւանեան կեդրոնի մէջ, մենք ալ Բագինի խմբագրատունն էինք, քով-քովի։ Առտու կու գաս, Վազգէնը նստած է, աս մակը որ կայ սուրճի, լեցուն է, առաջին եղողը ինքն է, շարունակ կը գրէ, կ'աշխատի, կը խմէ մէկ կողմէ, անշուշտ դադարները կային իրարու հետ, այդ ալ օգտակար էր, այնտեղ մօտաւորապէս 10-15 մտաւորական կար, որ ինծի եւ բոլորիս համար օգտակար էր, մեր, ըսենք, դեռ որ հանգիստ կ'ընես, իրարու հետ կը սկսիս զրուցել տարբեր ընկերային, քաղաքական, գրական, տարբեր նիւթերու մասին եւ տարբեր տեսակէտներ կը ստանաս։ Եւ Վազգէնը, նկարը զարմանալի չէ, միշտ այդ կոնֆուցիոսեան մօրուքը կայ, որ ձեռքը այդպէս վրան կ'ըլլար, կը խորհէր, եւ այդ պատկերն է, որ, որովհետեւ մտքիս մէջ մնացած է։ Խօսինք հիմա աւելի կենսագրութեան մասին։ Ծնած է 1943-ին Հալէպ, Սուրիա, հայաբնակ Նոր Գիւղի շրջանը։ Ուսումը կը ստանայ նախ թաղի Ազգային Սահակեան վարժարանը, ապա Մխիթարեան հայերու մօտ, ուր կ'աշակերտէ հայր Վահան Յովհաննիսեանի եւ հայր Եփրեմ Ղազարեանին։ Հայր Վահան Յովհաննիսեանը, եթէ գիտէք, իր պատմութեան դասագրքերով ամենալուրջ մեր պատմութեան ծանօթ անձերէն մէկն էր։ Այսինքն, յաճախ ես իբրեւ աղբիւր ատոր կ'երթամ, կը նայեմ։ Իրապէս Մխիթարեան պատրաստութեամբ լուրջ մտաւորական, կրօնական էր։ Միջնակարգ ուսումը Քարէն Եփփէ ճեմարանին մէջ, հիմա արդէն պիտի սկսի քարակտերի մասին գիտնալ Վազգէնին։ Պրեւէի դասարանին աշակերտ դառնալէ տարի մը առաջ, անհատաբար կը մասնակցի պետական քննութեան, պրեւէի քննութեան, 8-րդ դասարանին կ'երթայ 9-րդ տեղ։ Կը յաջողի։ Կու գայ, կը վերադառնայ, կ'ըսէ, որ ես յաջողեցայ, ինծի 10-րդ դրէք, նորայնութիւնը կը մերժէ, կ'ըսէ, չէ, կ'ըսէ, ես ինչու համար նոյն տեղը պիտի մնամ։ Եւ ատոր համար է, որ Ալեփփօ քոլեճ կ'երթայ եւ ուսումը Ալեփփօ քոլեճ կը շարունակէ։ Վազգէնը պիտի տեսնէք նկարագրային այսպիսի տարբեր բան մը ունէր, գիծ մը ունէր եւ գրականութեան մէջ ատիկա կը ցոլայ։ 1963-ին է, որ կը տեղափոխուի Լիբանան, կը յաճախէ Պէյրութի Ամերիկեան համալսարանը, ուր կը հետեւի ճարտարապետութեան դասընթացներու։ Սկիզբը գրականութեան մէջ չէ, ճարտարապետութիւն է, որ քիչ մը չեմ զարմանար, ընտանիքը եւ այլն ընդհանրապէս մեքանիկի կամ բաներու հետ եղած է միշտ, եւ զինք հետաքրքրած է ատիկա։ Վազգէնը անկեղծօրէն կ'ըսէր, որ ինքը կրնայ ամբողջ ինքնաշարժ մեքենան բերել եւ կազմել։ Եւ կը հաւատայի, այդպէս բացատրութիւններ կը սկսէր տալ, այս խառնուածքային բանն ալ հետաքրքրական է։ Ուրեմն 1965-ին ժամանակաւորապէս կը հեռանայ համալսարանէն եւ դուրս դարձեալ ազատ ասպարէզի կը հետեւի։ 1968-ին է, որ համալսարանական ուսումը շարունակելու նպատակով կը մեկնի Քանադա։ Հոս կու գայ։ Ընդհանրապէս Թորոնթօ եւ Մոնրէալ եղած է։ Կը խորացնէ գրականագիտութեան եւ իմաստասիրութեան իր գիտելիքները։ Յաջորդ 7 տարիները մնայուն պայքարի ժամանակաշրջան մը կ'ըլլայ Վազգէնին համար, որ կը լծուի տենդագին աշխատանքի ապահովելու համար իր ապրուստն ու ուսման ծախսերը։ Հոս գրեթէ մէկը շատ չէ մնացած, բայց Թորոնթօ տղաք կան, որ իրեն շատ մօտ եղած են եւ գիտեն, թէ ինչպէս շարունակ կ'ուսանէր եւ իր մտքի մէջ անպայման PhD եւ այլն առնել չկայ, կրնար քանի մը master's-ի չափ բան ըրած ըլլալ, նիւթ, որովհետեւ իր հետաքրքրութիւններու ծիրը իրապէս շատ-շատ ընդարձակ է։ Ընկերաբանութիւն, գրականութիւն, իմաստասիրութիւն, հոգեբանութիւն, եւ ատիկա իր յօդուածներու մէջ կը տեսնես, բազմաթիւ յղումներ կը կատարէ տարբեր-տարբեր հեղինակներէ։ Իր ատեղ Թորոնթոյի բարեկամներէն Սիմոն Հասրճեանը կայ, Հասրճեան եղբայրները եւ այլն։ Անգամ Սիմոնը բան մը ըսաւ, իրենք բոլորը երիտասարդ ուսանողներ են, ատենը մէյ մը գումար մը կը դնեն, որ եթէ մէկն ու մէկը պէտք ունենայ, օգտագործէ։ Եւ Վազգէնը կ'ըսէ, Մոնրէալ պիտի գար բանէն, եւ կ'ըսէ, ատ դրամի պէտք ունէր, չեկաւ, չուզեց, կ'ըսէ։ Կրնայ, այսինքն նկարագրով շատ բան, այսպէս զօրաւոր, դժուարութիւններու դիմացող, պայքարող, բայց նաեւ իր շատ լաւ գիտէր, թէ ինչ կ'ուզէ, ինչ կը փնտռէ։ Այն պարագայ այս ամբողջ շրջանին քիչ վերջ պիտի տեսնենք նաեւ, որ գրականութիւն կ'ընէ եւ տարբեր հանգրուաններ է, որ պիտի տեսնենք այդ մասին։ 4 հոկտեմբեր 1975-ին Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմը պայթած է, ամէն մարդ կը նայի, որ Պէյրութէն ինչպէս դուրս պիտի փախի, Վազգէնը Լիբանան կը վերադառնայ։ Այսինքն կեցուածք է, որ պիտի գայ պատասխանութիւնը առնէ եւ Լիբանանը կու գայ իբրեւ ուսուցիչ, խմբագիրը կը բան կ'ընէ, կը սկսի պաշտօնավարել Ազգային Սուրէն Խանամիրեան երկրորդական վարժարանի մէջ, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Զարեհաւան դպրեվանքի մէջ, Համազգայինի Հայագիտական բարձրագոյն հիմնարկին, Ազդակ օրաթերթի եւ ապա Ազդակ շաբաթօրեակ Դրօշակի մէջ, միաժամանակ աշխատակցելով այդ թերթերուն, Բագինին, եւ այսպիսի անուններով է Վ. Է. Թեմեզեան, Վ. Է. Վարազդատ, Ն. Դիմաքսեան, Քարամանլեան եւ այլն, եւ այլն։ Եւ կ'ըսեմ, քիչ վերջն ալ կը տեսնենք, թէ նաեւ ինչպէս է որ կու գան գրչանունները որոշ չափով։ Կը գրէ պատմուածքներ, գրախօսականներ, հրապարագրական էջեր, գրականագիտական, ընկերային, իմաստասիրական, քաղաքական եւ այլ նիւթեր շօշափող յօդուածներ։ 1985-ին այս այդ մամուլը, որ կ'աշխատէր, մէկ մաս Յունաստան կ'երթայ, կ'ըսէ, ես չէ, Լիբանան պիտի մնամ։ Եւ Մորմոք անունով գրաշարատուն մը կը ստեղծէ, կը սկսի, հրատարակչական գործեր կ'ընէ, թարգմանական աշխատանքներ, նաեւ բնական է հանրային պատասխանութիւններ է, որ կը ստանձնէ այդ շրջանին։ 1996-ին լեղուցի վիրահատում կ'ունենայ, գործողութիւն մը կ'ունենայ լեղուցի։ Կը կարծենք, որ լաւ է, յանկարծ սրտի տագնապ մը կը յաջորդէ եւ անսպասելիօրէն կը մահանայ դժբախտաբար 53 տարեկանին։ Կը տեսնէք, իր ուժերու բանի մէջ է, ափսոս, որ այդքան կանուխ մահացաւ։ Լիբանան կը մահանայ։ Այո։ Իր մահէն մօտաւորապէս 25 կամ 28 տարի է, եթէ ճշդեմ, կը սկսին հրատարակուիլ իր գրական, իմացական եւ հրապարագրական գործերը, ըսի քիչ մը առաջ։ Առաջինը «Շաբթուան մտածումը», Պէյրութ, 342 էջ է, «Գրական եւ իմացական էջեր» այս հատորն է, Կանադա, այսպես ասած, մեր նախաձեռնութեամբ էր, 524 էջ է, «Տագնապի եւ խռովքի էջեր», դարձեալ 24-ի աւարտին Պէյրութի մէջ է։ Քանի էջ է, չեմ գիտեր անկեղծօրէն, այդ հատորը չեմ տեսած, հոս չէ հասած։ Ասի ամբողջ վաստակ մըն է, որ 1200 էջի վրայ կ'երկարի եւ, օրինակ, պիտի տեսնէք, թէ որոշ շրջանի, հիմա կու գայ, օրինակի համար, սկիզբը, որ Սփիւռքի մէջ կ'աշխատէր, որոշ յօդուածներ կային, որ տակաւին շատ երիտասարդ է։ Այսինքն նոյն այդ բանը չունի, չէ դրուած։ Օրինակ, շարք մը կայ մտքիս մէջ խորագիր. «Հաւը հաւկիթէն, թէ հաւկիթը հաւէն»։ Այս ամբողջ controversial հարցը յօդուածաշարքի վերածած էր, օրինակի համար։ Լավ, Էթեմեզյանի ստեղծագործությունը իր պատմվածքներով, իմացական հոդվածներով, գրախոսականներով, նույնիսկ թարգմանական հոդվածներով ամբողջություն մըն է։ Զիրար կ'ամբողջացնէ։ Օրինակ, թարգմանած է Ռոբերտ Հարթմանի «Քաղաքացին»։ Ավելի ուշ իբրեւ ասիկա մեկնակետ կը ծառայէ «Քաղաքացին» Մուշեղ Գալշոյեանի մէջ հոդվածին։ Կը տեսնէք, մէկը միւսին կ'արձագանգէ եւ ընդհանրապես այս թարգմանություններու մէկ մասը Ազդակ-ի էջերուն կ'ընէր։ Ալբեր Կամյուէն կայ, Սյուզեն Սոնտագէն կայ, որ այդ իր օրերուն արդեն Սյուզեն Սոնտագը այդքան ալ տարածուած չէր։ Եւ նոր փիլիսոփաներու թարգմանիչն է շատ լաւ անգլերէնի։ Ուրեմն այսպես, այս բոլորը զիրար ամբողջացնող բաժիններով յուրահատուկ անհատականութեան, տարբեր մտածողութեան, տարբեր երեսները կը ներկայացնեն։ Կը տեսնէք, թէ որքան տարբեր հետաքրքրութիւններ ունի, եւ ատիկա այս իր գրականութեան մէջ երեւան կու գայ։ Լավ, իմ կեդրոնացումս ինչ պիտի ըլլայ այստեղ, որովհետեւ ինքը բաւական ծաւալուն է։ Առաջին հերթին կեդրոնացումս պիտի ըլլայ մէկ կողմէ անդրադառնալ այն երեւոյթին, որ գրողին շրջապատը, կեանքի փորձառութիւնը, ընկերային մտածողութիւնը ինչպէս կ'ազդեն գրողի աշխարհայեացքին վրայ։ Եւ որ Հալէպ ես, Հալէպը կը մեծնաս, տարբեր ձեւով կը դիտես կեանքը, դա փորձառութիւնները ուրիշ է։ Պէյրութ ես, ճիշդ է, կը բացուի, բայց նորէն որոշ սահմանագիծի մէջ է։ Կանադա կու գաս, ուրիշ աշխարհ է։ Եւ մի մոռնաք, որ այդ Կանադան, որ ինքը կը ճանչնայ, մօտ 60 տարի առաջ էր, այդ 7, 7.5 տարիները։ Եւ աշխարհայեացքը, իր կեանքը դիտելու ձեւը ինչպէս կը սկսի զարգանալ, նաեւ ասոր հետ, պատմվածքներու ընդմէջէն նայենք, թէ իր գրական զարգացումը ինչպէս կ'ըլլայ, որովհետեւ առաջին տարիներուն, ինչպէս կ'ըսեն յաճախ, գրիչը որ կողմէն կը բռնես, ատիկա նախ կը սորվիս, եւ կը սկսիս աւելի խորացնել, իրապէս եթէ լուրջ գրող ես, ասիկա անշուշտ Վազգէնին համար կարեւոր է։ Առաջին պատմվածքը «Ճիւերս կ'օյրան» 1962-ին է Բագին ամսագրի մէջ, 19 տարեկան երիտասարդ է, հաւանաբար մէկ բան, ձեր կնկան մը պատմութիւնն է, որ առանձին մնացած է, եւ ասպէս զինք հաւանաբար քաջալերելու համար տրուած է, եւ ինքն ալ հաւանաբար հաջորդը 64-ին է, որ փետրուարէն մայիս եօթ պատմուածք 64-էն 65 «Սփիւռք» շաբաթաթերթի մէջ կ'ըլլայ։ Պիտի անդառնամ ասոնց մէկ-մէկ, միայն կ'ըսեմ, որ տեսնէք ինչպէս բան է։ 67-էն 68-ը հինգ պատմուածք «Ահեգան» եռամսեայի մէջ, արդէն շատ աւելի հասուն գրող է, պիտի տեսնես, նիւթերը աւելի զարգացած են։ «Ահեգան» այս շրջանին, ըսենք, Լիբանանի մէջ եւ Սփիւռքի մէջ առաջատար մտածողութեան թերթ էր։ Օրինակ, Հարութիւն Քիւրքճեանը, Գրիգոր Պըլտեանը, պարոն Շահինեանն է, որ գլխաւոր խմբագիրն էր, եւ ամբողջ, ըսենք, խումբ մը կար չորս կողմը հաւաքուած։ Ուրեմն, 78-ին է, որ 75-ին եկաւ վերջաւորութեան, 78-ին է, որ կը սկսի, հոդվածներ կայ, բայց գրական իմաստով երկու առաջին պատմուածք Սփիւռքի մէջ լոյս տեսած է, մնացածը «Ազդակ» օրաթերթի մէջ, Այբ Գարամանեան ծածկանունով, իսկ մնացածը «Բագին» ամսագրի մէջ, Նու Դիմաքսեան կը ստորագրէր։ Ասոնք իր գրական բաները, մօտ 27 հատ պատմուածք ունի ինքը։ 27 պատմուածք եկած է, որուն գոնէ 10-ը, 15-ը շատ յաջող պէտք է նկատել, իրապէս հայ գրականութեան մէջ տարբեր նիւթեր է, որ կը սկսի արծարծել, մէկը պիտի կարդանք եւ պիտի տեսնէք իր քիչ մը համարձակութեամբ, միւսը առաջիններէն է, որ հայ գրականութեան մէջ, պատմութեան մէջ ինքնաշարժի մրցում է։ Ինքը որ ինքնաշարժներէ կը հասկնար, այդ գիտէք, որոշ ինքնաշարժներ կան, որ մրցումի կը մասնակցին, իրար կը զարնեն եւ այլն, այդ բաներուն ալ մասնակցած է ինքը եւ պատմուածքի մէջ ատի օգտագործած է։ Հայ գրականութեան մէջ ուրիշ տեղ չես տեսնես, որ մէկը ինքնաշարժի մրցումի եւ բոլոր մանրամասնութիւնները, քանի որ լաւ գիտէ, ինչպես կանցնին, ինչ վտանգ կայ, ուր կարագացնես, ինչ իր քովն է, որ ասիկա տեսած եմ։ Մենք ընդհանրապես հայ գրականության մեջ թեմաները իրարու կը նմանին։ Շատ հաճախ։ Քիչ է, որ, օրինակ, մեկ-երկու պատմված տեսած եմ, որ կռփամարտի մասին, բոքսինգի մասին ըլլայ, օրինակի համար։ Մեկը ողորմած այդ Բուրսամոտ 78 գրող Սաքո Սարգսյանն էր։ Հայաստանը Վահե Պողոսյան անունով արձակագիր մը կար։ Մյուս այսպիսի բաներ, որ կյանքի մեջ մաս կը կազմեն մեր կենցաղին, ուրիշ տեղ չես տեսներ։ Ուրեմն, կան նաև գեղարվեստական հոդվածներ, տարբեր բնույթի գրախոսականներ, մանավանդ ասոր մեջը ինքը հոդվածաշարք մը սկսավ, շատ պիտի չանդառնամ, բայց քիչ վերջը աշխատանք պիտի ընենք ատոր վրա, ձեզի պիտի տամ մաս առ մաս, որպեսզի քննարկենք միասին։ Վազգեն Էթիմեզյանի մշակույթի արմատներուն ընդմեջէն 14 հոդվածներ են, որ զիրար կը հաջորդեն, զիրար կամբողջացնեն։ Ասոր վրա է, որ պէտք է քիչ վերջը կաշխատինք։ Ուրիշ կերպ մալ պէտք է ըսեմ, որ Վազգենը հասկնալու, 76-ի վերջ, 77-ին էր, չեմ հիշեր, Ազդակի տնօրէնը Երվանդ Փամբուկեանը խնդրած էր, որ Նազարեթ Բերբերյանը ղրկած էր, որ ես, ինքը, Վազգենը մասնավոր էջի մասին մտածենք։ Վեհանուշն ալ կար, բայց Վեհանուշը զգուշացաւ, որովհետեւ այդ օրուն կարծեր, որ գիրքը պիտի տպեն Հայաստան։ Գիրքը, ատալ ըսեմ, գիրքը տպեցին, բայց վերջը հրապարակ չհանեցին։ Այդ օրվա իրականությունն է։ Եւ վերջը հասկացած էր, որ, ըսեմ, Լիբանանէն մեկը ըսած էր, որ ասիկա Ազդակի կաշխատակցի, Բաքինի կաշխատակցի, ինչպես գիրքը կը տպեք, եւ տպված գիրքը հրապարակ չէ իջած։ Երևակայեցի։ Այո, Վեհանուշին գրած է։ Վազգենից։ Ցած այդ է, որ ինչ մտայնություն կայ այդ օրերուն, պէտք է հասկանալ։ Առաջին շրջանը, ըսի, Վազգենը 64-65-ի պատմվածներն են։ Պիտի տեսնեք, թէ ինչպես արեւելեան մտածողությունն է, որ հոն մէջտեղ կու գայ։ Օրինակ, երիտասարդի մը օրագրէն, օրագրային ձեւով գրուած է, օրագիր է կարծես, օրագրային գրառումներով կը զարգանայ, պատմողին, պատմողը մենք քիչ մը հայերէն narrator, այդ իմաստով պիտի հասկանաք, հարաբերությունն է յոյն Անսուլային հետ։ Յոյն աղջիկ մըն է Անսուլա, համալսարանի ուսանող է, կը ծանօթանան, կը սկսին դուրս գալ, արդէն ընկերները կու գան ըսելու, որ աս աղջիկը ասոր ձգեր է, ատոր ձգեր է, ինչ բան կ'ընես։ Ճիշտ բան, արեւելեան բանն է, մտածողությունն է, գիտեք։ Եւ ատեն մը միասին կ'ըլլան, ատեն միասին չեն, աղջիկը Հարեւէն դուրս կու գայ։ Վերջը վերջո ինքը կը լսէ, որ պատմողը աղջիկը յղացած է, այո, այսինքն մեծ բաներ եւ ընկերային այդ, ըսենք, հակասերության լոյսի վրա անսասպան կ'ըլլայ։ Եւ իսկ պատմողը ամբողջությամբ հոգեվիճակը կը խանգարուի այս բան։ Այսպես, արեւելեան մտածողությունն է, որ այնտեղ ընկերային բարքերը, մտածողակերպը կ'ասեն։ Անավարտ պատմությունը նորէն նոյն բանի մէջ կ'իյնայ։ Ասոնք ծանօթ թեմաներ են, այսինքն սկիզբը։ Դաթեւիկ անունով 18 տարեկան աղջիկ մըն է, այսպես ընտանիքը շատ համեստ պայմաններու մէջ, որ Զավենին կը սիրէ, ուսանող Զավենին, բայց 18 տարեկան աղջիկ է արդէն, ինչ ըսել է, թեկնածուներ կու գան կոր ներկայանալի։ Վերջ վերջո ծնողներուն ստիպողութեան տակ, ասենք, աւելի լաւ վիճակով Յակոբին հետ կը պսակուի։ Նաեւ Դաթեւիկը կը մտածէ, որ տղուն ուսման պատճառ կրնայ դառնալ, բայց քանի մը տարի վերջ, երբ որ կը հանդիպին իրարու, կը տեսնես, որ երկուքն ալ իրենց այդ երազներէն, սէրերէն չեն հրաժարած։ Եւ վերջաւորութիւնը այդպէս մը կը սկսիս գիտնալ, որ տեղ մը կը հանդիպին, անորոշ ձգած է, բայց թերեւս երկուքով անձնասպան կ'ըլլան, չես գիտեր։ Նորէն։ Ասպէս։ Նայէ, Ռիտա, մի զարմանար, որ եթէ այդ օրերուն ըսած այդ է, որ բնական չեն յարաբերութիւնները եւ յաճախ ողբերգական վիճակներու կը հասնի։ Ինչու ալ նորէն կ'ըսեմ, որ քանի անցեալ շաբթուայ ներկայացումի մէջը հեղինակը ամէնուն կը մեռցնէր։ Ես ինձի։ Ամէն մարդ կը մեռնէր, որ ուզեն ամէն ալ անձնասպան կ'ըլլան։ Բայց նայեցէք, այս բոլորը մենք կը դիտենք միջին արեւելեան մտածողութեան ծիրի մէջը։ Կ'ըսեմ, փորձառութիւններ ալ անձնական է։ Օրինակի համար թուրքը, որ ինքը կ'ըսէ մօրեղբօրս Գեւորգի յիշատակին է, Գեւորգը ճարտարագէտ է եւ սուրիական բանի մէջ այսպէս շոգեկառքի գիծեր է, որ բան կ'ընեն, երկաթուղի, քիչ առաջ կ'ըսէք, որ կը թարգմանենք, chemin de fer-ը երկաթուղի թարգմանած են, օրինակի համար։ Շատ թարգմանական բառեր կան եւ հարստացած է լեզուն։ Ուրեմն այդ սուրիացիները ատիկա կը շինեն, ինքը միւս կողմը կ'անցնի այդ իմաստով, որ աւելի բարձր է, կրնայ հսկել, բայց միւս կողմը Սուրիա է, բան է, Թուրքիա է։ Եւ զինք կը ձերբակալեն։ Եւ կը ձերբակալեն, եւ գիտէք, այդ օրերու վիճակը շատ սուր է, Իսկենտերունի հարցը կայ, բանի հարցը կայ, որ Սուրիոյ, եւ կը բանտարկեն, վտանգ կայ, որ բան ըլլայ։ Հոն ոստիկանապետ մը կայ, Շաքիր պէյ անունով, որ ցեղասպանութեան ատեն հայ աղջիկը մը կ'ուզէ կին առնել, աղջիկը համաձայն կ'ըլլայ պայմանաւ, որ իր ընտանիքը ապահով Հալէպ հասցնէ։ Եւ ինքը ասիկա կը պատմէ, ուրեմն, բանին, Գեւորգին։ Եւ աստեղ մարդը կ'ըսէ, որ ես հայերու հանդէպ բան չունիմ, ատի պատճառ եղաւ, յետոյ զինուորական ծառայութիւնէն պատերազմին կու գայ, որ իր մայրը, քոյրերը համաձայն չեն, որ Նվարդին ամուսնանայ, ծեծած են, այլապ, ասանկ կը խենթանայ, եւ շատ բաներ եղած է, անցուցած է մարդը, եւ քանի որ ըսենք, ասանկ համարում ունի, եւ շատ մեծ ալ բանի չեն հասցուցած պաշտօնի, եւ վերջը ինքը ճարտարագէտը, որ կրնայ Գեւորգը ըլլալ, ազատ կ'արձակէ։ Ասոր վրայ իրենք մամուլի մէջ վերջը կը կարդան, որ Շաքիր պէյը թուրքերը ինչպէս զինք ազատ արձակած է, ասոր մահուան դատապարտած են։ Այսպիսի, տեսէք, ցեղասպանութեան շրջանի պատմութիւնները տակաւին, կը տեսնէք, ներկայ են, այսինքն մեր սերունդի մէջը նաեւ բոլորս ալ բազմաթիւ բաներ մեր հարազատներէն լսած ենք։ Նման բաւականներ, պատմութիւններ շատ կայ, եւ բաներ կայ, որ բոլորը չեմ կրնար ընել։ Օրինակ, մէկը կայ, որ, օրինակ, արհեստաւոր է, ընտանիք կազմած է, դժգոհ է, իր մէկ հարազատը կամ ընկերն է, հիմա ճիշդ չեմ յիշեր, կու գայ կ'ըսէ, որ դուն գնա ուսանիր, ես ատ քանի մը տարին ընտանիքիդ տէր կ'ըլլամ։ Այդպէս է, որ հարցը կը լուծուի։ Հիմա այսօրվա մտածողությամբ քիչ մը, ինչպէս քանի մը տարի ընտանիքդ կը ձգես կ'երթաս, բայց այդ օրերու մտածողությամբ շատ բնական է։ Ասոնք, ուրեմն, այդ առաջին շրջանի բաներն են, գրություններն են, որ միջին արեւելեան մտածողությունը շատ յստակ է, գրական ալ բաներ, փորձեր կան ուրիշ, քիչ մը վերացական բաներ գրելու, բայց նոյնքան յաջող կրնայ ըլլալ, որ չեն։ Ուրեմն, 2-3 տարի վերջ, երբ որ կը սկսի հրատարակել Ահեկանի շրջանի մէջ, 67-ին, 68-ին, առաջինը «Մեղեդի երգիս համար», պատմողը կու գայ, այսպէս մեծ տուն մը կայ, որ պալատ մը, որ առանձին մնացած է, եւ պէտք է ըսել, որ առջեւն ալ շատ մեծ խորհրդանշական քանդակ մը կայ, բան մը կայ, հոն անձ մըն է, որ գնչուներու պատմութիւնը գրած է, բայց տունը տակնուվրայ վիճակի մէջ է, ատոր միայն վերջին մասը մնացած է։ Ուրեմն ճարտարագետն է ասիկա, որ իր պատմութիւնը հոն կը տեսնես մէկ մասը, ամուսնացած է կնոջ մը հետ, Քսենիային հետ, որ զինք ձգած գացած է եւ լուր կայ, որ պոռնկութիւն կ'ընէ քաղաքի մէջ։ Եւ աղջիկ մը ունեցած են Մաշա անունով, Մաշան աւելի երաժշտութեան պարով է, որ ինքզինք կ'արտայայտէ։ Որոշ տարիներ ետքը կ'ուզէ մայրը ճանչնալ, գիտնալ։ Գիտէ, որ մայր մը ունի, ուրեմն մարդը զինք կը բերէ։ Քանի մը ամիս մնալէն վերջը կինը ետ կ'երթայ, այդ կեանքի ձեւին վարժուած է։ Մայրը, աղջիկը եւ որ շատ-շատ կը պնդէ, եւ մարդը կը զգայ, որ աղջիկը իրեն պէս զգայուն բան մարդ անձ մըն է, շատ զգայուն։ Ստիպուած ետ կը բերէ։ Արդէն Քսենիան տգեղցած է, բանը կորսնցուցած է, եւ ինք կը սկսի ըսել, որ կ'ատեմ, կ'ըսէ, Քսենիան, որովհետեւ, կ'ըսէ, ծրագրով մը աշխատած էր կարծես թէ, ու իր հաճոյքին ետեւէն գացած էր, հիմա ինքզինք ապահով կեանքի մը կը բերէ, եւ կ'ըսէ, աղջիկս, կ'ըսէ, նոյնքան պիտի տառապի իր պատճառով, որքան ես։ Եւ այսպէս գիշեր մը առաջ գնչուներ կը հրաւիրէ, միջոցին ինքը ինքնաշարժ մըն ալ բան կ'ընէ կոր, յղացած է։ Այդ եղած ատեն ինքնաշարժը ամբողջ կարմիր, արեան գոյն կարմիր կը ներկէ։ Այդ գիշեր ամէնքը ուրախ են, ասեն, ատեն, այդ բան։ Յաջորդ օրը ինքը, Քսենիան, Մաշան կ'առնէ ինքնաշարժը, արագօրէն կը քշէ եւ վիհէն վար կ'իջնէ։ Ըսածս, անշուշտ, նայէ, controversial լուծումներ են, որ տառապանքը կամ գեղեցկութիւնը կրնաս պահել, թէ պիտի չպահես։ Կը հասկնաք, մահը կը պահէ, բայց մահը նաեւ ուրիշ բաներէ կը զրկէ։ Եւ ինք կը կարծէ, որ նաեւ, ըսենք, պատմողը, որ աղջիկը այս ձեւով կը փրկէ այդ տառապանքէն եւ իր աղջիկը գեղեցկութիւնը կը պահէ։ Կրնանք համաձայն չըլլալ։ Շատ մը Վազգէնին, ըսենք, լուծումներուն հետ բնականաբար կրնանք համաձայն չըլլալ։ Ինքը Աստուծոյ բանը առաւ, Աստուծոյ դերը առաւ, որոշեց։ Այո, ուրիշի կեանքը եւ որ կը որոշես այդ բանն էլ լուրջ հարց է։ Ասոր համար կ'ըսեմ, հարցերը իրապէս վիճելու բաներ կ'ընեն եւ այդ ալ ըսեմ, Վազգէնը շատ մը պատմուածներու մէջ մարդու մութ կողմը դրսեւորելէն չի վախնար։ Որովհետեւ ընդհանրապես շատեր կայ, որ լաւ կողմը, հաճելի կողմը, Վազգէնը այդ բանէն չի վախնար, պէտք է ըսել։ Տեղատուութիւն եւ մակընթացութիւն, գրութիւն, այո։ Ինքը վերջնա աս պատմութեան, ըսենք, բանին վերջավորութեան կամ տեղ մը իր գաղափարը կը յայտնէ կամ թէ բան կը ձգէ։ Չէ։ Որովհետեւ գրողը, գրականութեան մէջ ամենամեծ յանցանքներէն մէկը, ըսեմ, երբ որ կը սկսիս դուն մեկնաբանել կամ ըսել, որ ես ասպէս կը կարծէի։ Գրիգոր Զոհրապը ըրաւ, օրինակ։ Չէ։ Զոհրապը Նոյն բանը չէ, հիմա կ'ըսեմ։ Ուրիշ հարցեր կան ասոր մէջը։ Գրականութիւնը երկու հարց կայ, ինչպէս որ ասկէ առաջ Օշականի մասին խօսած եմ։ Յակոբ Օշականը իրեն համար կարեւորը մարդու սեռային ձգտումն էր, որ կ'առաջնորդէր զինքը, անշուշտ ֆրոյդեան այդ բանը կայ, եւ միւսն ալ կ'ըսէր՝ գրականութիւնը բարոյականէն, բարոյախօսութիւնէն դուրս պիտի հանես։ Բարոյախօսութիւնը ուսուցիչին գործն է, վարդապետին գործն է, քահանային գործն է, գրողին գործը չէ։ Հասկանալի է այս բանը որ կայ, ինքը այս լուծումը կու տայ, տարբեր տեղեր ուրիշ լուծումներ կան, ըսեմ, բայց հոս այս պատմուածքի մէջ, բայց առաջինն է, որ այս բաներու մէջ կը տեսնենք, որ շատ յաջող այդ արձանն է, լուծում ինքնաշարժն է, գնչուներով սիմվոլիկ կը սկսի խորհրդանշական բաներ առնել իր պատմուածքը։ Գրիգոր Զոհրապինը պատմուածքի մէջ չէ։ իր մտածումներու շարք մըն է, որ ինքը գրած է, միտքերն են իր, ոչ թե գրականության մեջ։ Որովհետեւ եթե գրականության մեջ դներ, Հարութ արդեն ըսաւ, քարոզ կ'ըլլայ։ Քահանան կ'ելլէ, այդ պատմությունը կը պատմէ, վերջը մեկնաբանէ այդ պատմությունը։ Գրողը ատիկա եթե ընէ, շատ ձանձրացուցիչ կ'ըլլայ։ Այդ մտածումներում, կարդացող մտածումները արդեն գիտէ, որ իր բանն է, կը գտնէ, կարդացողը, եթե ուշադիր կարդացող է, կը գտնէ ինքը ինչ կը մտածէ։ Չէ, Գրիգոր Զոհրապին գրածին համար է կ'ըսեմ, կարդացող, որ անիկա պիտի կարդայ, արդեն գիտէ, որ Գրիգոր Զոհրապին տեսակէտն է։ Մյուս պարագային, աս պարագային, անիկա չէ, աս պարագային դուն պիտի բան գտնես։ Գտնես, կամ դուն Արդեն կարդալու հաճոյքը ատ է։ Մուտք կը ձգէ, Հարցում ունիս։ Ադոր համար է, որ մեկ վայրկյան ասիկա ճիշտ իր բաներով, ճարտարապետը այդ բաներու մեջ գրած է։ Կ'ատեմ Քսենիան, կ'ատեմ իր մեծ տարիքը եւ անոր միջոցով պարտադրուող տգեղութիւնը։ Կ'ատեմ իր ծրագրին յաջողութիւնը։ Նախ Մաշան ապահովեց, յետոյ տարիներ ետք իր յափրացած կեանքէն կ'ուզէր հանգիստ կեանք մը վարել, դղեակի մը մենութեան մէջ ապահոված եղաւ նաեւ ինքզինք։ Կ'ատեմ զինք տակաւին, որովհետեւ ես ծրագրով մը աշխատող չեմ կրցած ըլլալ, իսկ իր ծրագիրները վասն շնչառութեան մը, որ իմաստ չունի, որովհետեւ վստահ եմ, թէ իր կեանքին մեղեդին արդէն իսկ խորտակուած է։ Իսկ Մաշան ոչինչով կը տարբերի ինձմէ, պիտի ապրի մօտաւոր չափով նոյնպէս, այնպէս ինչպէս ապրած եմ ես, պիտի զգայ եւ տառապի, սիրէ եւ լքուի, քաշկռտէ իր գոյութիւնը մինչեւ խոր ծերութիւն, երբ մահը գայ իր դուռը բախելու։ Զինք ծեր վիճակի մէջ պատկերացնել արդէն ջիղերս թունդ կը հանէ։ Կ'ուզեմ, որ մնայ ճիշդ այնպէս, ինչպէս որ էր հիմա։ Այսինքն, կ'ըսեմ, ըսել չէ, որ համաձայն կ'ըլլանք հետը, սխալ մի հասկնաք։ Այսպես է, որ երկրորդը եւ երրորդ գործերը կը սկսիս անդառնալ, որ կը սկսի գրած ատենը մտածել գրողական արարքի մասին։ Ինչ որ թէ ինքը գրականութիւն կ'ընէ։ Յաճախ այս բանը կը սկսի իր մէջը գալ։ Տեղատուութիւնը եւ մակընթացութիւնը, գրութիւնը ներքին մենախօսութեան ձեւով կը զարգանայ, բառով մը կը սկսի աղջկան հետ, սակայն չի կրնար կարդալ աղջկան զգուշացումները, յարաբերութիւնները հասկնալու ձեւով։ Աղջիկը կը հեռանայ, գրութիւնը դարձեալ խորհրդանշական տարրեր կ'առնէ, երբ տղան կը բացականչէ Սիդհարթա։ Սիդհարթան ո՞վ է։ Բուդդան։ Բուդդան է։ Իր անուններէն մէկն է։ Ուրեմն, բայց տեսէք, այս լիբանանեան շրջանին նաեւ կեանքը հասկնալու, ճանչնալու, աւելի հասուն յարաբերութիւններ ունենալու ընկերային իմաստով շրջան մը կայ, որ իր գրականութեան մէջ կը սկսի բան ըլլալ։ Մէկ կողմէ ատի կը զարգանայ, միւս կողմէ գրականութեան մասին կը սկսի մտածել։ Լոյս Հանքեր կը սկսի այսպէս. Միանգամընդմիշտ ձերբազատուելու համար քեզմէ, գիշերներու գիշեր գրութիւն։ Գիշերուայ մասին է, որ պիտի, թող այս գրութիւնը օգնականս դառնայ, ապա կը խօսի գրութիւն մը վերարտադրելու դժուարութեան մասին։ Առաւօտեան այնքան լաւատես կերպով խոստացայ ես ինծի տալ պատմուածքս, դեռ կը խոստովանի, ես Փիրանտելլոյի այն հերոսն եմ, որ հեղինակը կը փնտռէ եւ կը յուսահատի իր փնտռտուքի մէջ, որովհետեւ հեղինակը ինքն է։ Տեսէք, գրողական արարքն է, որ իր մտքի մէջ կայ, ինչ կ'ընեմ, ինչ գրելով ինչ է, որ կը փորձեմ ստեղծել։ Գրական այս բանը գրականութեան մէջ շարունակ ներկայ է, մանաւանդ, օրինակ, Գրիգոր Պըլտեանի բանաստեղծութիւններուն մէջ։ Հոս եւ Ահեկանի մյուս գրութիւններու մէջ կնոջ եւ շրջապատին հետ շփուելու, փնտռտուքի, դժգոհութեան, ըմբոստութեան, գինովութեան եւ նման բազմաթիւ ապրումներու եւ հոգեվիճակներու կը հանդիպինք։ Մէկ կողմէ հետաքրքրական այդ է, որ շատ, այսպես, վերացական պահեր կը սկսի, ուրիշ տեղեր կայ, որ շատ իրական է։ Տեղ մը կայ, որ, օրինակ, կը տեսնես, որ այդ երիտասարդը ինքը հոն է, դժգոհ է ամբողջ շրջապատէն, բայց այս եւ յաջորդ բաներու մէջ գիշերային Պէյրութը շատ կը տեսնենք։ Այդ Պէյրութը, որ 75-էն առաջ էր, ով որ ապրած է, այդ ալ ըսեմ, որ շատ հաճելի տեղ մըն էր։ Կեանքով լեցուն, շատ լաւ գիտես, ամէն տեղ, ամբողջ գիշեր մը կրնայիր մինչեւ առտու, այսինքն մինչեւ առտու ժամը 5-ին կրնայիր երթալ Մարուշ ֆուլ ուտելու, օրինակի համար։ Ամենապարզ երեւոյթը։ Շարունակ գիշերը հոս կրնաս երթալ գաւաթ մը առնել, հոս պարասրահ մը կայ, հոս, այդ ամբողջ աշխարհը իր գրականութեան մէջ կայ։ Քոման կարծես պատմուածքը, Լոյծ Հանքերը կը շարունակէ, գրութիւնը եւ այդ տարիներու համալսարանական կամ երիտասարդ օրերու կեանքը իրար կը խառնուին։ Կարծես ըսի նախապատերազմական Պէյրութի մէջ ես, դարձեալ տագնապալի գիշեր մըն է, խմելով, յիշատակներով, հանդիպումներով, հոս կը հանդիպի, հոն կը հանդիպի։ Նոյնիսկ կը յիշէ, ըսի, ինքնաշարժի մրցում մը, տեղ մը կը յիշէ, որ կ'ըսէ՝ «Երուանդ, սաղաւարտս բեր»։ Երուանդ իրական իր եղբայրն է, որ կը տեսնես կեանքի իրական եւ բանը կը յիշէ։ Օրինակ, Երուանդ կ'ըսէ, բան մը, թռչումը բերած էր բանի մէջ, ինչու կը պահէ ըսելով Երուանդը։ Շատ զգայուն եղբայր պէտք է իրմէ։ Իրենք ընդհանրապես ընտանիքով։ Եւ հոն այդ բոլոր իրարացումի մէջ տեղ մը այդ կէս խմած բան կը պոռթկայ. «Զիս այս օրին հասցուցիր, շան աղջիկ»։ Ուրեմն սիրային յուսախաբութիւն մը կայ, որ այդ ամբողջ տագնապին առիթ տուած է, կը հասկնաք։ Ուրեմն ատոր շուրջ է որ կը դառնայ, եւ հետաքրքրականը ատ է, որ գրութիւնը, մէկ վայրկեան, գրութիւնը, outlook-ը կար, որ Էյուբ ատոր համար պատրաստած է այդ գրութիւնը, պատմուածքը։ Ուրիշ Գոգո անունով տղայ մը կայ, որ դուրսէն եկած է, իրենք յաճախ օգտակար կ'ըլլան։ Գոգոյէն կը խնդրէ, որ ասի մեքենագրէ։ Եւ կ'ըսէ՝ կը վճարեմ։ Գոգոն կ'ըսէ, որ չեմ գանձեր, որովհետեւ ատքանով, եթէ չես գանձեր, կ'ըսէ, չղաննայ, չորսի կը պատռէ, կը նետէ բանի մէջ, աղբամանի մէջ։ Ուրեմն այդ ամբողջ վերջ այդ գիշերային հանդիպումները կ'ունենայ, կու գայ, որ Գոգոն աղբի մէջէն հանած է, աղբանոցէն, եւ մեքենագրած է։ Հիմա իրականութեան մէջ ամբողջ բան է, գրականութիւնը եւ իրականութիւնը իրար խառնող, եւ որ այս խաղն է, որտեղ ով ըսաւ որ Գոգոն է, ինքն է վերջի վերջոյ պատմուածքը գրողը, չէ՞։ Այս բոլորը այսպես գրականութիւն ընելով ճիշդ ինչ կ'ընեմ, ինչ կ'ուզեմ, կեանքը, ընկերային կեանքը այդ օրերուն, սիրային կեանքը, եւ որ երիտասարդ ես, ասում եմ, 24-25 տարեկան, ուզես հասկնալ, յուսախաբութիւններ կան, երբեմն աւելի զգացական ձեւով կը մտածես, քան թէ տրամաբանական ձեւով, հակասութիւնները աւելի բուռն կ'ըլլան։ Այդ բոլորը կրնաս տեսնել։ Այո, հարցում ունէիք։ Հարցում չէր, բայց Կարծիք, այո։ Եզրակացություն է, կարծես թէ շատ գէշ յուսախաբութեան մը հանդիպած է։ Այո, բայց այդ ապրումը, Եթե գիտեք իր կեանքը, չէ, ապրումն է, որ այդտեղ այդ փորձառությունն է, որ ինքը հոն տուած է։ Որովհետև, այո, մի քանի պատմություններու մեջ միշտ Նայեցեք, կնկա մասին, այո, հուսախաբ։ Նայեցեք, ուրիշ բաներ ալ կան։ Տեսեք, ես վերջ պիտի այլ ալ ըսեմ, որ Վազգենը ուրիշ պատմվածքներ ալ ունի, որու մեջ կը զգաս, որ օրինակ ինչ տեսակ կին կամ աղջիկ է փնտռածը։ Օրինակ, ասպես քիչ մը մակերեսային, խնդացող բան չէ փնտռտուքը, ավելի խորք ունեցող անձերու է, որ կ'երթայ, եւ ադիկա գրականության մեջ կու գայ, կ'երթայ, կու գայ։ Հետո մի մոռնաք, որ տակաւին մենք միջինարեւելեան շրջագիծի մեջ ենք։ Տարբեր շրջագիծը պիտի ըլլայ, պիտի տեսնեք, եւ որ Քանադա կու գայ։ Քանադայի մեջ թեր եւ դէմ բազմաթիւ հակասություններու պիտի հանդիպինք, որ ինքը իրապես ապրած է։ Եթե մեկն ես, որ իրապես դուն քեզի հետ միշտ անկեղծ ես, ուրիշ բան կը փնտռես կեանքի մէջ, դիւրին չէ այս բոլորը հասկնալը, տեսնելը, եւ յաճախ յուսախաբ ալ կ'ըլլաս, եւ այդ բոլորէն ինքը չի վախնար, ատի արտայայտելու, դրսեւորելու։ Փաստօրէն իրականութիւնն ու գրութիւնը իրենց սահմանները կորսնցուցած են, ինչպէս գրելու առիթ տուած փորձառութիւնն ու գրելու արարքը։ Էթեմեզեան մէկ կողմէ ինքն իր հարցերը կը փորձէ հասկնալ, միւս կողմէ գրելու արարքը, act-ը, ատոր տիրապետել, զայն տիրապետել։ Այլեւս շատ աւելի հասուն անձ մը եւ գրող մը կը տեսնենք մեր դիմաց։ Տարբեր այս գրութիւններու մէջ եւ աւելի ուշ ալ Վազգէնը տարբեր ոճեր գրելու կը փորձէ։ Օրինակ, պատմուածները ընդհանրապէս բնական է, որ պատմողական, նկարագրողական բանով կը սկսին զարգանալ։ Սակայն, ինչպէս կը տեսնենք, երբեմն այսպէս վերացական եւ խորհրդանշական բաներ կ'առնեն։ Օրինակի համար, տեղ կայ օրագրի ձեւով գրուած է, նամակի ձեւով կրնայ զարգանալ, նոյնիսկ եթէ նամակը չի ղրկուիր։ Նամակ կ'ըսէ, բան, գիւղացի բանաստեղծին ասանկ գրութիւն մը կայ։ Նոյնիսկ կրնայ ներքին մենախօսութեան ձեւով զարգանալ, պիտի տեսնենք այդպիսի գրութիւններ ալ։ Օրինակ, Քերմէս անունով պատմուածք մը կայ, որ կը սկսի այսպէս. «Քերմէսը մէջս է»։ Եւ առանձին կառոյց մը ունի գրութիւնը, կը սկսի հետեւեալ խորագիրներով զարգանալ. վայելք, մաղթանք, Աշխէն, նուիրում, անձկութիւն, հանդիպում, ակամայ, պար, մրցում, առասպել, թագուհի, ելք։ Ըսի, իր կերպարին նկարագիրը եւ փնտռած կինը ինչ տեսակ մէկը պէտք է ըլլայ, քիչ առաջ այդ հարցումներու ծիրին մէջ։ Ըսի, երրորդ շրջանը, ըսի, 75-ին է, որ հոկտեմբերին վերադարձաւ, արեւմտեան աշխարհի Մոնրէալ, Թորոնթօ ապրած տարիներու իր փորձառութիւնը կը սկսի մէջտեղ գալ, կը սկսի բանել։ Լիբանան իր վերադարձը իր հետ կը բերէ արեւմտեան աշխարհի, մասնաւորաբար գանատական կենցաղի փորձառութիւնը։ Խառն ապրումներով փորձառութիւն մը, իր դրական եւ ժխտական երեսներով։ Սակայն շատ աւելի հասուն եւ հարցադրող կերպար մը կը տեսնենք այստեղ։ Ոչ միայն կեանքի մէջ հասունցած է, եւ կը տեսնէք, թէ ամէն մէկ անգամ Սփիւռքէն Ահեգան որ գնաց, քանի մը տարի կայ։ Ահեգանէն վերջ Ամերիկա, Գանատա եկաւ, այսպէս տարիներու բան մը կայ, այսպէս բաց կայ, տարիներ կայ, որ չէ աշխատած, չէ գրած։ Եւ ընդհակառակը, երբ որ կու գայ, ամբողջութեամբ ուրիշ հասունութեամբ մը, տարողութեամբ մը կը սկսի գրականութեան բացուիլ։ Առաջինը վերադարձին 75-ի վերջը եկաւ, բայց նորէն ուրիշ պատերազմ կար, բաներ կար, ուրիշ մտահոգութիւններ ունէր, կը դասաւանդէր, այս կ'ընէր, այդ կ'ընէր։ 78-ին հոն երկու հատ առանձին պատմուածք ունի Սփիւռքի մէջ, վերջը Սփիւռքի մէջ չի գրեր այլեւս։ Viva la muerte պատմուածքը, խորագիրը այդպէս է։ Մարդ մըն է, որ բանէն գացած է, Միջին Արեւելքէն, ճիշդ ուրկէ, ինչ է ազգութեամբ եւ այլն չենք գիտեր անպայման, կ'ամուսնանայ այսինքն տեղացիի մը հետ, իրարու հետ յարաբերութիւնները լաւ չեն երթար, ատեն մը իրարմէ կը հեռանան, վերջը կինը կ'ուզէ, որ ետ գայ, որովհետեւ ինքը դուրս առանձին կը յաջողի։ Բայց վերջաւորութեան կը տեսնես, այդպիսի կացութիւն մը կը ստեղծուի, որ կամ ինքը պիտի սպաննուի կնոջը շրջանակէն, կամ պիտի առանց բանի դուրս դրուի։ Ժխտական, հիմա նայեցէք, ասի ըսել չէ, որ տեսէք, գրութիւն մը ըլլայ իր հետ կապ ունի, ոչ։ Կրնայ որ թերթի մէջ կարդացած է նման պարագայ մը։ Տեսնէք, Սփիւռք բանի հետ, ընկերային հարցերու բաներու մէջ, որ յաճախ, եւ ատիկա է, որ վերածած է գրականութեան։ Նոյնն է պարագան առանց բացատրութեան պատմուածքին, որ դարձեալ օտարի կամ, հիմա մենք այլեւս օտարի տեղ այլ կ'ըսենք։ Բանը, Գրիգորը, որ այդ իր Ֆրանսայի, ուրեմն, բանէն այլին հետ հարաբերու։ Հակառակ որ Գրիգորն ալ 35 տարի առաջ օտար կ'ըսէր։ Այսինքն օտարը ամբողջությամբ տարբեր է, այլը քեզմէ տարբեր է։ Ոչ թէ օտար, երբ որ ըսես, ճերմակ սեւի պէս կ'ըլլայ։ Ինչպես օրինակ ֆրանսահայ գրականութեան առաջին շրջանի բաները, եթէ կարդանք Շահնուրի բանի եւ այլ առաջին շրջանի, բոլոր ֆրանսացի կիները բոզ են։ Այդպես է կարծես, բայց կրնայ ըլլալ, որ խնդիրը ատ է, որ իրենք ադոնք կը ճանչնային, հասկնալի է, միշտ դաւադրութիւն կայ, աս կայ, այդ կայ։ Օրինակ, եթէ կը յիշէք Շահնուրի Նահանջին մէջը, Պետրոսը այդ շէնքի մէջ, ասպես բան է, աղջկայ մը կը ծանօթանայ, որ հետը բան է։ Վերջը ինքը ընկերուհիին հետ է, իր ընկերները դուրսն են, այդ աղջիկը որ կու գայ, իր ընկերոջ կը հանդիպի։ Եւ կ'ամուսնանան։ Եւ կ'ամուսնանան։ Հիմա եկուր ալ ըսէ ընկերոջդ, որ ասիկա ասպես մէկն էր, բայց ըսածս այդ է, որ ընդհանրապես այդ առաջին շրջանի մէջը, բոլորն ալ, որ այսպես կը ներկայացնեն օտարը, Հրաչ Զարդարեանը ըլլայ, Շահնուրը ըլլայ եւ այլն, բոլորն ալ, նոյնիսկ Սարաֆեանը իր արձակ բաներու մէջ, օտարները այսպես, նոյնն է պարագան, կ'ըսէ, առանց բացառութեան պատմուածքին, ինքը օտար աղջկայ մը հետ է, որ կ'ըսէ, ես գիտեմ ցեղասպանութիւնը, Ան Ֆրանկ կարդացած եմ, Ան Ֆրանկը հայկական ցեղասպանութեան կապ չունի, բաներու հետ կապ ունի։ Եւ կը յարաբերին, վերջը կ'ըսէ, որ յարաբերելէն վերջը կ'ըսէ, կարծես, կ'ըսէ, դարձեալ նոյն թակարդի մէջ ինկայ։ Կ'ըսէ, կարծես թէ շահագործուած եմ, ինչպես որ կ'ըսէ, գործի մէջը շահագործուած եմ։ Հիմա աս բաները, որ կու գային, յաճախ գործերը, որ իրենց կու տային, շահագործում կար։ Հոս ալ կ'ըսէ, շահագործուած եմ, որովհետեւ կ'ըսէ, այս յարաբերութիւններու մէջ, կ'ըսէ, կամ վրան ես, կամ վարն ես։ Հաւասար չէ, յարաբերութիւն մը առողջ ըլլալու համար, կ'ըսէ, երկուքի միջեւ հաւասար պէտք է ըլլան երկու կողմերը։ Այս իմաստով պէտք է տեսնել։ Լաւ։ Ուրեմն, Ազդակ-ի մէջ ըսած էի, Ա. Գարամանեան ըսելով կը տպէ այդ բաները, Բագին-ի մէջ Ն. Դիմաքսեան։ Մասանգօ անունով պատմուածք մը կայ, որ իրապէս շատ հետաքրքրական է այդ իմաստով, որ ահա կեանքի ձեւը ինչպէս փոխուած է։ Ուրեմն, Մասանգոն նախկին բանակային եւ կռփամարտիկ, բոքսեր մըն է, որ աքսորական է, չի կրնար վերադառնալ իր երկիրը, խեղճացած, յուսահատութեան մատնուած է։ Այսպիսի կերպար մըն է, որ Վիվին նախկին բարեկամը եղած է։ Յուսահատական վիճակի մէջ հիմա պատմողը, որ կրնայ անպայման Վազգէնը չըլլալ, բան չընենք, ինքը եւ Վիվը կ'ապրին, Մասանգոն կու գայ ըսելու, որ շատ գէշ վիճակի մէջ է։ Վիվը կ'ըսէ, որ սենեակ մը կայ, ատեն մինչեւ ինքզինք գտնէ, յուսահատած է, հոն թող բնակի։ Կ'ընդունի ինքն ալ։ Կրնայ ասի Միջին Արեւելքի մէջ ասանկ բան մը ըլլալ, որ ընկերուհիդ կամ կնոջդ նախկին boyfriend-ը, կը տեսնէք մտայնութեան փոփոխութիւնը։ Եւ այսպես, ատեն մը այսպես է, օր մըն ալ խմած է Մասանգոն, դանակը ձեռքը իրենց սենեակը կը մտնէ։ Իրենց սենեակը կը մտնէ եւ ինքը կը յաջողի ձեռքէն դանակը առնել եւ ատիկա կը ձգէ, կը փախչի, կ'ըսէ, որ, տեսէք, պարտութեան մատնուած այնպիսի նայուածք մը նետեց վրաս, որ ես նոյնացայ քեզի, քու պարտութեանդ մէջ իմ պարտութիւնս տեսայ։ Այսինքն ինքը վերջիվերջոյ ատ տղան ալ գաղթական մըն է իրեն պէս, որ պարտուած է ձեւով մը, Էկուադորէն է կամ այսպէս շրջանէ մը եկած։ Եւ կ'ըսէ, որ ահա, ճիշդ է, նամա ձեռքէն առաւ եւ ատիկա փախցուց, այլեւս չի գար, բայց կ'ըսէ, այդ յուսահատական պարտութեան նայուածքի մէջ, կ'ըսէ, ես իմ նայուածքս տեսայ, ես իմ ինքզինքս տեսայ։ Կը տեսնէք, թէ որքան մտածելակերպը, բանը փոխուած է, թէ այստեղի մտածելակերպն է, եւ թէ ալ այլեւս ուրիշ կենցաղի ձեւ մըն է, որուն արեւմուտքի մէջ ինքը ծանօթացած է, որ երբեք, ասենք, Հալէպ կամ Պէյրութ պիտի չըլլար ատիկա։ Անշուշտ տատանումներ կան, անորոշ կապեր կան, որովհետեւ մէկ հոգեվիճակէն միւսը շարունակ պիտի երթայ անցնի։ Կոտտանք պատմուածքի մէջ Հրաչ Պետիկեանը կայ, որ կ'ապրի հոլանտացի ծագումով Ջոյսին հետ։ Իրենք միասին Volkswagen մը ունին, որ ձեւով մը իրենց յարաբերութեան խորհրդանիշը կը դառնայ։ Ինչպէս իրարու հետ կ'ըլլան, չեն ըլլար, կինը բնականաբար կը սպասէ, որ ասի աւելի բան ըլլայ, ձեռք մատանի անցնէ եւ այլն։ Այդ ինքնաշարժը, որ ունին, ասպէս թողլքուած է, ոչ ինքը կը քշէ, ոչ բան, կը սկսի փոշի առնել, բան առնել, մարդիկ կու գան, անիւը կ'առնեն, կողմի ապակին կ'առնեն, ասատ։ Վերջը վերջոյ կը վերածուի թափօնի, այսինքն կ'առնեն, կը տանին, պիտի բանեն, որ իրենց յարաբերութիւնը ձեւով մը կը խորհրդանշէ։ Իսկ ինքը աս կացութեան մէջ է, on and off, որ կ'ըսենք, կնոջ հետ։ Որովհետեւ կինը երբեմն կը յուսահատի, ուրիշ բարեկամ կը փնտռէ եւ այլն, բայց կ'ուզէ հետը ըլլալ, ասանկ բարդ վիճակ է, որ հասկնալի է, եւ արձակուրդի մը կ'ըսէ, որ Հրաչը Մոնթրեալէն կ'ուզէ Պէյրութ երթալ, ընտանիքը տեսնել։ Օդանաւ կը նստի, կ'իջնէ օդակայան, կ'ըսէ՝ ինչո՞ւ եկայ։ Երկու-երեք օր հաւանաբար ընտանիքն ալ չի տեսներ, եւ ետ կը վերադառնայ։ Այս, գիտէք, խառն հոգեվիճակն է, անորոշ կացութիւնն է, որ այս բոլոր տղոց բանի մէջը կու գայ եւ կ'երթայ։ Կրկէս, ըսի, այդ ինքնաշարժի մրցումն է, որ բանը, Խաչիկեան անունով մէկն է, որ ամուսնացած է անգլո-սաքսոն Քեթիին հետ եւ Արի անունով ալ զաւակ մը ունին։ Եւ որ ինքը կ'ուզէ այսպիսի մրցումի մասնակցիլ, ինքը ասոր մէջ նոյնպէս մեքանիսիան է, Խաչիկեանը, եւ ինք իր ինքնաշարժը այդ ձախ կ'երթայ, որ սպոնսորներ գտնէ։ Դուն ո՞վ ես, այսինքն, դուրսէն եկած, եւ ատանկ մրցումի մը ինչպէս կը համարձակիս։ Կինը անգամ կ'ըսէ, որ ինչ կը խօսիս կոր, կ'ըսէ, անիմաստ ծախսեր կ'ընես, կը սկսին կնոջ հետ եւ որ վիճաբանիլ, կինը նոյնիսկ տեղ մը կու գայ, կ'ըսէ, որ նայէ, կ'ըսէ, աս ձեր բաները որ կան, ես երբեմն, կ'ըսէ, կ'ամչնամ քեզի բարեկամներուս ծանօթացնելու։ Երեւակայէ, ասանկ կացութիւններ կը ստեղծուին։ Ինքը իր բոլոր բաներով, ճիգերով է, որ այդ բոլորը կը յաջողի եւ մրցումը կը շահի։ Իր ամբողջ բանը այդ է, որ տղուն Արիին հպարտութիւն տայ այդ բանը շահելով։ Կ'ըսեմ, շատ բան է, թէ այդ օտարի, այլի եւ, ըսենք, արեւելցի, հայու յարաբերութիւնները կան, եւ թէ ալ միւս կողմէ այս բոլոր տագնապները կայ, որ կը ստեղծուին։ Հիմա երբեմն անշուշտ տագնապները աւելի բաներու ատեն կը ստեղծուին, եւ որ քաղաքական մեծ տագնապներ կայ, crisis կայ։ Օրինակ, բոլորս ալ կը յիշենք, որ Փարիզոն ելաւ եւ որ պարտուեցաւ, ինչ ըսաւ, իրենք pur laine Քեպեքուաներն ենք, մենք իմիգրանտ, այսպիսի դժբախտաբար բաներ կան։ Եւ տակաւին, ըստ երեւոյթի, Օնթարիօ կամ, ըսենք, աւելի արեւմուտքի մէջ, ուր, ըսենք, ռեդնեքերը աւելի շատ են, այդ մէկը աւելի կը զգացուի, որ իրենք անգլո-սաքսոն են, բան են, դուն դուրսէն եկած մարդն ես։ Եւ այս բաները բնականաբար կը ցոլան իր գրականութեան մէջ։ Հաւանաբար Էթիմեզեանի հերոսին համար իդեալականը պարուհի Վասլավին հետ յարաբերութիւնն է։ Ինքը ընկերուհի մը ունի, պատմողը, Place des Arts կ'երթան, եւ քնացող իշխանուհին է, որ կը խաղցուի, եւ յանկարծ կը տեսնէ պարիկի թեւով կ'ելլէ պարուհի մը, սեւ հագած, զինք ամբողջութեամբ կը հմայէ պատմողին, narrator-ին։ Եւ յաջորդ օրը կ'ուզէ ընկերոջը միջոցաւ այդ աղջկան երթալ ծանօթանալ։ Կը յաջողի ծանօթանալ, քիչ մը բան է, խօսի, ատիկա պատասխան չի տար կոր։ Վերջը կը հասկնանք, որ պարուհին համր է, բայց խուլ չէ, համր է, կը հասկնայ քեզի։ Ուրեմն շատ ներկայանալի բան մըն է եւ մտերմութեան, այսինքն այդ միւս ընկերուհին, որ ժամանակաւոր է կամ բան չէ, մէկ կողմ ձգած ասոր հետ, եւ ինքը բան է, պատմողը նկարիչ է եւ ընդհանրապես։ Վասլավի հետ յարաբերութիւնները կը սկսին իր պաստառները, որ աւելի մութի վրայ են, աւելի գոյն բերել եւ այլն։ Բայց աղջիկն ալ հարց ունի, այդ, ատ ալ ըսեմ, աղջիկը բան է, իրեն պէս գաղթական է, չեխ։ Չեխոսլովակիայէն եկած այդ շրջանին, գաղթական է եւ միասին շատ-շատ լաւ ամէն իմաստով, հակառակ որ աղջիկը համր է, շատ լաւ յարաբերութիւն է որ կ'ունենան, բայց աղջիկը հարց ունի բանի հետ, շատ-շատ լաւ կը պարէ, բայց ինքնուրոյն կը պարէ։ Ինքը կ'ուզէ մեկնաբանել եւ, ըսենք, բանին, բեմավարին հետ խնդիրներ կ'ունենայ։ Եւ օր մըն ալ ինքը կը լսէ, որ բեմավարը գործէն զինք արձակած է։ Բայց աղջիկն ալ ճիշդ, ըսենք, հերոսի կերպարին պէս անձ մըն է քարակտերով։ Չ'ուզեր քովը մնալ, բեռ ըլլալ իրեն, կը ձգէ կ'երթայ ուրիշ տեղ գործ գտնելու։ Կը տեսնէք, բոլոր յարաբերութիւնները ժխտական չեն, ընդհակառակը։ Կան այս բոլոր յարաբերութիւնները, բայց բոլոր յարաբերութիւններու մէջ ալ տագնապ մը կայ, որ չես կրնար բանել, անտեսել։ Ուրեմն, հիմա պիտի խնդրեմ, որ Սէր անունով պատմուած մը կայ, կարդաս։ Այո, հիմա կարդանք, որովհետեւ վերջը աշխատանքներու պատճառով։ Սէր։ Մեր վերմակին վրայ վարդի ցօղաթուրմ փերթեր ինկած են։ Փերթ մը մազերուդ մէջ, փերթ մը փայտի տախտակամածին վրայ։ Մթնշաղի լոյս եւ մրջիւն մը, որ փերթին ուղղութեամբ կ'ընթանայ։ Կը փորձենք փերթը վերցնել մազերուդ խիտ խուրձին մէջէն։ Քունդ չխանգարելու համար դաստակիս կը յենիմ։ Դաստակս գոռոչիւն մը կը ստեղծէ անկողնին մէջ եւ դուն դէպի այդ գոռոչիւնը կը սահիս։ Վերմակով կը ծածկեմ թիկունքդ եւ կը խաղամ մազերուդ հետ։ Գանգուր, թաւ մազեր, սեւ երենոս։ Ես այդ տեսակ մազեր միայն մէկ անգամ տեսած եմ։ Գնչու աղջնակի բճլտացող սեւ աչքերուն, ժպիտին, ձիւնի պէս փայլող ակռաներուն եւ կարմիր շրջազգեստին հակադրութեանց մէջ։ Դիւթուածի պէս հետեւած եմ անոր, եւ եթէ չըլլայի փոքր եւ եթէ աղջնակը գամփռերով պաշտպանուած վրաններուն չմօտենար, հաւանաբար երկար ատեն քալէի անոր ետեւէն, մինչեւ մայրամուտ, հորիզոնէ հորիզոն։ Մատներով զիս կը փնտռես։ Կռնակիս վրայ պահ մը կը հանդարտին անոնք, ապա կը չարանան։ Մատներդ կը հեռացնեմ մարմինէս եւ կրկին կ'երկարիմ քովդ։ Ծոծրակիդ եւ բարձին միջեւ ստեղծուած բացուածքէն թեւս կ'երկարեմ ներս եւ քեզ կը գրկեմ։ Տաք ես, տաք, տաք, փուռէն նոր ելած հացի պէս։ Այրող։ Խանձարուրէն ետք կանացի առաջին գրկանք։ Բողբոջի թրթիռ եւ իւրաքանչիւր հպումի ամբողջ մարմինը պատած սարսուռ։ Տակաւին նոր ծլած աղուամազ եւ տանձի պէս կարծր ծիծեր։ Դուն այդպէս չես։ Գարուններուդ ամառներ յաջորդած են։ Քրտնած ես յաճախ, քրտնած ես երկար։ Պտուկներուդ հետ կեանքի բան է։ Ուրիշներ մերթ ընդ մերթ խաղացած են, համբուրած, խածած։ Դուն առաջին գրկանքին պէս չես։ Եւ մինչ կը շոյեմ քեզ, այդ փոքրիկ աղջիկը շոյելու տարփանքը կը վերապրիմ։ Աջ ձեռքով մատներուս շարժումներուն կը հետեւիս։ Պիտի ուզէիր առաջնորդել զանոնք, եւ ես գիտակցելով դանդաղօրէն կը խուսափիմ ձեռքէդ։ Տակաւին կարգին արթնցած իսկ չես, եւ այս խաղը քեզի համար բնազդական է աւելի քան իրական։ Թերեւս անկէ է շարժումներուդ թուլութիւնը։ Բայց ի վերջոյ կը բռնես մատներս եւ շրթներուդ կը տանիս։ Վտանգը միշտ առկայ է։ Մատներս կրնան համբուրուիլ կամ խածնուիլ։ Եւ եթէ խածնուին, դարձեալ սէր է։ Եւ եթէ համբուրուին, դարձեալ սէր է։ Եւ մենք այն ատեն քանդեցինք զիրար։ Ամեհի ոսոխներու նման կարծեցինք իսկապէս ատել զիրար։ Կրքոտ խօսքեր փոխանակեցինք։ Արհամարհել ձեւացուցինք զիրար եւ բաժնուեցանք։ Մենք մեզ կ'ուզէինք ըլլալ, անկախ, բաժանումին հետ կոտտանքն էր խուժեց։ Կոտտանքը արդյոք։ Կոտտանքն է, օքեյ։ Մի քանի տեղ որտեղ սխալ բաներ կային, բնագիր նայեցա։ Օրուան աշխատանքին պակսեցաւ կեդրոնացում եւ գիշերուան քուն։ Ինչո՞ւ։ Եւ ինչո՞ւ ատելութիւնը։ Ինչո՞ւ արհամարհանքը։ Ինչո՞ւ վիրաւորական խօսքերն ու հալածանքները։ Եւ երբ դարձեալ հանդիպեցանք, այո, հանդիպեցանք, դարձեալ չանդրադարձանք, որ կը սիրէինք զիրար, եւ թէ քանդումը տարօրէն մաս կը կազմէ սիրոյ, եւ թէ կոտտանքը աւելի ձեւի տռփանք է։ Այլասերած, թերեւս։ Ձեռքովդ մատներս մարմնոյդ կորութիւններուն վրայ սահեցուցիր։ Տեղ-տեղ համեցար, սեղմեցիր, խոշտանգեցիր դուն քեզ։ Ուրիշ տեղեր շոյեցիր, գգուեցիր, գրեթէ համբուրեցիր դուն քեզ։ Եւ երբ, ինչպէս կ'ակնկալէի, շրթներուդ տարիր մատներս, նախ երկարօրէն համբուրեցիր, ապա շրթներուդ մէջ սեղմեցիր զանոնք, եւ շրթներուդ մկանները զօրաւոր են, զօրաւոր, բայց ոչ այնքան, որքան ծնօտիդ մկանները։ Մանաւանդ, երբ մատս ակռաներուդ մէջ գտնուի։ Եւ ահա, այո, անպայման պիտի հասնի այդտեղ, որովհետեւ դու մեղմ ես եւ վայրագ, ընտանի եւ գազանաբարոյ։ Նոյնը հաւանաբար կ'ակնկալես, որ ընեմ նաեւ ես։ Կաշիէ սեւ ձեռնոցներ եւ դարձեալ կաշիէ սեւ համազգեստ։ Ծայրերուն ասեղներով փայլատակող մտրակ։ Կարմիր լոյս եւ կարմիր թափանցիկ գիշերազգեստ։ Կճրտացող ակռաներ, փայլատակող աչքեր եւ մտրակի շաչիւն, բացուող ճեղք մարմնի վրայ եւ արիւնի ցայտք։ Հոտո՞ւմ։ Արեան հոսիլը մարմինէն վար։ Կարմիր գիշերազգեստին միախառնուիլը անոր եւ բորբ գինիի գոյնի ստեղծումը։ Եւ գինին կը ստեղծուի խաղողին ճմլումովը։ Եւ բոյսը կ'ուռճանայ պատուաստուելով հոտումով, տերեւաթափով, հովերու եւ փոթորիկներու, անձրեւի եւ կարկուտի, ձիւնի եւ փայլատակող շանթերու մեր դիմահութեամբ։ Կրնայի ըսել, կրնայի սադիկ, մազոշիստ, նարգիսական կոչել այս բոլորը։ Կրնայի մօր արգանդի ապահովութեան փնտռտուք կոչել բոլոր կլոր բաներու սէրերը, հեղուկ բոլոր երեւոյթներու սէրը։ Ծովային լոգանքը տռփանք անուանել եւ զով սիւքի շոյանքը նարգիսական ինքնահաճութիւն։ Ծլող բողբոջը երիտասարդութիւն եւ տերեւաթափը միամտօրէն մահ։ Սակայն չեմ ըսեր։ Չեմ ըսեր։ Եւ երբ զիս կը քաշես քեզի, եւ երբ հազար աստղեր ակնաբիջերուս ետին կը փայլատակեն, քրտինքի հազար կայլակներ կազմուին կռնակիդ, կուրծքիդ, ճակտիդ, կռնակիս, կուրծքիս, ճակտիս, այդ ինչ գերբնական սպառում հաճոյք, հաճոյք սպառում է։ Անապատի խանձուած աւազին վրայ թափուած բորբ գինի։ Աւազի հատիկներուն օձանման փշշոցը իւրաքանչիւր կաթիլի հետ։ Շէկ երկաթին ջուրի հպումին հետ հանած ձայնը։ Սպառիլ եւ հաճոյանալ, սպառիլ եւ մահանալ, սպառիլ եւ վերապրիլ։ Այո, վերապրիլ, սպառիլ եւ պարզապէս ապրիլ։ Փողոցի մէջ անփութօրէն նետուած սիգարետի կճատին նման, հալող մոմի նման, սիրոյ նման, սիրոյ նման։ Եւ երբ գոհացած ես եւ յղփացած, երբ հեւքին յաջորդած է հեշտանք, երբ մարմրած աչքերդ ամէն ինչ հասկցածի, լուռ, անբացատրելի, անդրարտայայտելիի հասունութիւնը կը զգենուն, անկողինին կակուղ ապահովութեան օրօրին կը յանձնուիս։ Ճիշդ ջուրի մէջ ծփալու նման, ճիշդ ալիքներու մարմնիդ հետ խաղալուն նման, ճիշդ ջուրի գաղջ հպումին շոյանքին նման։ Երբ ի վերջոյ կը բաժնուինք իրարմէ, յիշողութեան նման, արարչագործ ջուրի, արգանդի, անդորրութիւնն ու ապահովութիւնը լքած ըլլալու տպաւորութիւնը կ'ունենամ։ Յիշողութեան նման, բայց եւ ներկայի նման, կենդանութեան խիտ։ Եւ զիս Ես զիս կը փորձեմ ըլլալ։ Դուն կը փորձես դուն քեզ ըլլալ։ Անկախ, արեւը արդէն ողողած է սենեակը։ Վարդի փերթերը արեւին տակ իրենց ցօղաթուրմ թարմութիւնը կորսնցնելու սկսած են։ Մրջիւնը գետին ինկած միակ փերթը տարած է։ Պէտք է ապրիլ, պաշտպանուիլ, դիմադրել։ Կրնայի թերեւս ըսել, բարբառիլ։ Նախընտրելի է լռել, չանդրարտայայտել։ Թերեւս ներքին պայթումի կամ փլուզումի, տագնապի կամ երանութեան մարդկային դիմագիծին վրայ անխօս կերպով պատկերուելուն նման լռութիւնը աւելի արտայայտիչ է։ Բաղնիքի ցնցողին տակ մենք կ'օճառենք զիրար։ Քիչ կը հանդիպինք, չէ՞, նման փաթթուածներու, որ թէ ֆիզիքական եւ թէ հոգեկան բաներով այսպէս հասուն կերպով երկու անձեր, ոչ անուն կայ, ոչ հայ է, ոչ օտար է, ոչ այս է, ոչ այն է։ Ամէնը իրապէս շատ գեղեցիկ կերպով, խիտ կերպով դրուած է եւ ինչու համար կարեւոր է։ Հայաստան անկախութենէ վերջը անիշխանական բան մը ստեղծուեցաւ եւ փորձեցին ազատ բաներ գրել։ Մեծ մասը այդքան գռեհիկ էր որ, այդքան գռեհիկ էր որ, չէին հասկցած։ Ոչ միայն Հայաստան։ Ով Հայաստանի մէջ Վիգէն ատանկ բաներ կարդացած եմ, մանաւանդ որոշ բաներու վրայ, որ ահաւոր է, այսինքն չես, եւ օրինակ թերթերու մէջ ալ կարծէին, որ մեր կարդարոց յարաբերութիւններու նկարներ դնելը բնական բան է, այդ 70 տարուայ զսպումէն վերջը։ Վազգէնի պարագային առանց գռեհկութեան ամբողջ յարաբերութիւնները համարձակօրէն կու տայ։ Ես կը յիշեմ այս պատմուածքը, երբ որ Բագինի մէջ տպեցինք, քանի մը հոգի ըսին, ինչ կը բան կ'ընես քո, ինչպէս կը տպէք ասանկ բան, ինչ կայ ասոր մէջը։ Եղածը բնական գրականութիւն է, այսինքն ոչ մէկ գռեհիկ բան կայ, կրնաք երբեմն շատ համարձակ տեսնել, ոչ։ Մարդու եւ յարաբերութեան, ասենք, կնոջ յարաբերութեան այսպէս ամէն երեսներով հասուն կերպով ձեւով ցուցադրուած աշխարհն է։ Ամէն պարագայի, դադարը չանցած, այդ ուրիշ բաներու կը ներէք, մէկ գրութիւն կայ, որ վերադարձին հետ շատ կապ ունի, բայց պիտի կարդամ վերջը։ Յօդուածներու, գրախօսականներու մասին Վազգէն Էթիմեզեանի մէկ կողմէ դասականացած հեղինակներ կը ներկայացնէ, նման Հրաչեայ Աճառեանի, Յակոբ Սիրունիի, Մկրտիչ Արմէնի, Յակոբ Մնձուրիի, Վազգէն Շուշանեանի, Յարութ Կոստանդեանի, Մուշեղ Գալշոյեանի, Հրանդ Մաթեւոսեանի, միւս կողմէ աւելի երիտասարդ ժամանակակից կամ չակերտի մէջ դժուար հեղինակներ, ինչպէս Սարէ Որբունի, Կարօ Արմէնեան, Վահէ Օշական, Գրիգոր Պըլտեան, եւ այդ օրերուն, որ կը գրէ 35-40 տարի առաջ, անոնք այդքան եւ բաւական ալ խիստ է յաճախ, եւ ըսելիքը Վազգէնը կ'ըսէ, վերջաւորութեան ուրիշ բան մը պիտի կարդամ Մաթեւոսեանի մասին գրած եմ, որ տեսնէք թէ արդի գրականութեան մէջ, գրաքննադատութեան մէջ ինչպէս յաճախ կը ներկայացնեն դասական ձեւէն դուրս։ Լաւ։ Յաջորդ բանը, որ պիտի ներկայացնեմ, կարծես վերադարձի հետ իր փորձառութիւնն է։ Կը կոչուի Հարալէզ։ Հարալէզը գիտէք, չէ՞։ Այդ շուներն է ոյն, հա։ Հարալէզը եւ այս կերպարը կարծես թէ իրար կը միանան, կը միաձուլուին եւ տարբեր մակարդակներու վրայ կը զարգանան։ Եւ իր զոյգ փորձառութիւնները, թէ ասենք կանադական, թէ ասենք լիբանանեան վերադարձէն վերջ կը սկսին գալ։ Այո, ասի վեր գալ մնենք։ Օտար ափեր ինկած Հարալէզ, քիչ խոցուեցար, քիչ վիրաւորուեցար։ Այլամերժութեամբ, արհամարհանքով եւ չարութեամբ, կճող չարութեամբ, չըսուեցաւ քեզի, որ վերադառնաս հոն, ուրկէ եկած ես։ Աշխարհի ծայրը տեղ մը, որուն ուր ըլլալը կարեւոր չէ իսկ։ Չհարցուցի՞ր դուն քեզի, ո՞ւր վերադառնամ, ո՞ւր է հողս, ուրկէ կու գամ ես։ Չդրուեցա՞ն առջեւդ աշխատանքի արգելքներ, փողոցներու մէջէն կճատներ չհաւաքեցի՞ր, այսինքն սիգարեթի բաները։ Անունիդ եւ դիմագիծիդ պատճառով խտրական վերաբերումի չարժանացա՞ր։ Եւ ինչ տիեզերական երազով ուզեցիր քանդել կապանքներ, խօսիլ, շաղուիլ, հասկնալ, հասկցուիլ, պոռալ անարդարութեանց, բոլոր տեսակի անարդարութեանց դէմ, հաղորդակցիլ, հաղորդակցիլ։ Քեզ դիմագրաւեցին անողոք պատեր, տագնապեցար եւ պայքար տարբեր միջոցներ փնտռեցիր։ Եւ հոն ալ օրինակի համար կ'ըսէ, որ ուրիշ, օրինակ, Ինգրիդի պէս, ըսեմ, բոլոր կերպարները ժխտական չեն, որ իրեն հետ կը պայքարի։ Այսպիսի բաներու հետ միասնաբար ալ կ'ըսէ պայքարեցար։ Եւ պատահեցաւ անխուսափելին, վերադարձար հոն, ուրկէ եկած էր։ Քիչ մը անտեղ հանդիպեցաւ արդէն իսկ բազմիցս տեսնուած երեւոյթներու։ Կը խօսուէր ինքնացման, օտարումի, այլասերումի, յեղափոխութեան, կուսութեան, ճակատագրապաշտութեան, անէծքի եւ կարօտի մասին։ Մշակոյթի ըմբռնման եղանակի եւ աշխարհայեացքի տարբերութիւններ կը նետուէին հրապարակ։ Հիմա որ վերադարձած է, իրեն կ'ըսեն. «Դուն մեզ չես հասկնար»։ Կը լսէր ամէն կողմէ եւ իսկապէս կը անդառնար, որ չէր հասկնար։ Ասոր մէջ դեր կը կատարէր այլեւս հասկնալու չկամութիւնը, ինքն ալ ունէր իր մշակոյթը, ըմբռնման եղանակը, աշխարհայեացքը, հարալիզեանը։ Մինակ էր եւ օտար, նոյնիսկ հարազատներու մէջ, ինչպէս միշտ։ Կամ ինք օտարացած, այլասերած էր, կամ հարազատները։ Ինք կը հաւատար անէծքի, յիշատակի, յիշողութեան եւ դատապարտութեան։ Պարզապէս ընդունեց զանոնք։ Պիտի երթար եւ Արտաւազդի պէս փոքր Մհերի նման փակուէր քարանձաւին մէջ։ Քարանձաւը պէտք է, սակայն, ըլլար օտար մէկ տեղ, որպէսզի չսրբապղծուէին նախնիները։ Կը տեսնէք, ինչպէս կ'ըսեն յաճախ, կ'երթաս, կը փոխուիս, կը վերադառնաս տարբեր անձ է մտածողութեամբ։ Թրքերէն չեմ սիրեր, բայց թրքական բան մը կայ։ İki dinden avarak'sın։ Երկու կրօնքներուն հետ ալ այլեւս կապ չես ունենար։ Եւ այս է նաեւ որոշ դժուարութիւններ կ'ունենայ Հարալէզը վերադառնալու, ուրեմն որքան փրկութիւնը կարելի է։ Եւ կ'ըսեմ, Վազգէնը մինչեւ վերջ ալ մեր մտածողի մղող գրողը կ'ըլլայ, կը մնայ։ Տեսակ, թէ տարբեր թեմաներով կը շօշափէ եւ թէ ալ չի վախնար ըսելիքները ըսելէ, յարաբերութիւններ նկարագրելէ, որ ուրիշներ քիչ մը պիտի զգուշանային, բայց ամենակարեւոր բանը ինքը անկեղծ է, կերպարը իրապէս միշտ ըմբոստ, դժգոհ։ Եթէ 7-8 պատմուածքի վրայ ես կեդրոնացայ, տարբեր շրջանները, մօտ 27 պատմուածք կայ, եւ քիչ վերջը, երբ որ մշակոյթի արմատներուն ընդմէջէն կը խօսինք եւ աշխատանք կը տարենք, միւս երեսը Վազգէնին կը տեսնենք, դադար մը առնենք։ Լաւ։ Վերադառնանք Վազգէնին։ Մտածումի բաներ է։ Այս մշակոյթի արմատներու ընդմէջէն առաջինը՝ պապը, քրմապետ եւ Լենին։ Պապը, կրօնական պապի մասին է խօսքը։ Եւ կը սկսի այնտեղէն, որ ինչպէս նախամարդը կը սկսէր այսպէս տագնապներ ապրիլ բնութեան բաներու մէջ, ինչպէս այդ բոլորը պիտի դիմագրաւէ, իր հերոսները կը ստեղծէր, չաստուածներու բան կ'ընէր, կը վերածուէին կամաց-կամաց անոնք տարբեր խորհրդանիշներով, եւ վերջը կամաց-կամաց կը սկսի կրօնքը ստեղծուիլ, եւ կ'ըսէ բոլոր կրօններու պարագային ալ վերջը վերջոյ դուն քու զոհողութիւններ կատարես, բաներ կը պահանջէ քեզմէ, չէ՞։ Բայց կ'ըսէ, նոյնն ալ կ'ըսէ, օրինակի համար, Ստալինը կը պահանջէր, որ այդ բաները ընես, եթէ չընես, ուրեմն հանկարծ բաներու մէջ կը տեսնես, որ պապը, քրմապետը եւ Լենինը, կ'ըսէ, նոյն բանի վրայ կու գան տեղ-տեղ։ Եւ որ կը սկսի, մի մոռնաք, որ օրինակի համար Հռոմէական եկեղեցին ատեն մը բան էր, ով ճիշդ Աստծո կը հաւատայ, ով չի հաւատար, այսպէս հալածանքներ կ'ըլլային, իրապէս հաւատացեալ ես, թէ ոչ։ Այդպէս որ երկրորդը մեղքի պարտէզէն մեկնելով, քիչ վերջը պիտի գայ, օրինակ, մեղքը իրեն համար առաջին մեղքը, որ գործած են, առաջին ըմբոստացումն է Աստծո դեմ, որ դուրս կու գայ։ Եւ ձեւով մը կը սկսիս, եթէ դրախտի մէջ ես, յաւիտենական կեանքի մէջ ես, եւ որ դուրս կու գաս, առօրեայի մէջ ես, որ մէկն է որ կ'ընտրես։ Կը տեսնէք, եւ այլ ալ ըսեմ, խմբագրելու ատեն աս մէկը ինք երկու-երեք տեղ միայն ըսած հեղինակներուն բանը տուած էր։ Եւ որ ամէն մէկ անուն որ կ'ըսէ, կը սկսիմ իբրեւ խմբագիր բան ընել, հաւաքել։ 60-70 հատ անձերու կը հանդիպիս, մտածող, փիլիսոփայ, տարբեր շրջաններէ, քաղաքագէտ, ընկերաբան, բազմաթիւ, ատքան լայն զարգացում ունի, որ բոլորը կը սկսի ասոր մէջը հիմնաւորելու համար տալ. գործիք, միջոց եւ նպատակ, լռութիւն եւ լեզու, վրէժխնդրութիւն եւ յիշողութիւն, ժամանակ եւ բարոյականութիւն, ընդոծինի եւ մտայինի յարաբերութիւնը, ստրկութիւն եւ ստրկամտութիւն։ Տարբերութիւն կայ, ստրկամիտ ըլլալը ուրիշ է, ստրուկ ըլլալը ուրիշ է։ Սեռային ազատութիւն, դրոգի գործածութիւն, մտայնութիւն, դիլետանտը եւ դանդին։ Գիտէք, դանդին, ատ որ բան կը հագուի եւ այլն, ասպէս որ մակերեսային, բայց ըսեմ, ամէն մէկը որ կ'ըսէ, յստակ այսպէս ծիրի մէջ կ'առնէ։ Օրինակի համար, դիլետանտը եւ դանդին, եւ որ կ'ըսէ, Death in Venice վէպը կայ, մանի, որ մէջը կը տեսնես կերպար մըն է, որ կու գայ տարիքոտ է, Վենետիկ, եւ Վենետիկը այդ օրերուն կը մեռնի կոր։ Ձեւով մը ինքը կը փորձէ երիտասարդանալ, կ'ըսէ, բայց վերջաւորութեան նաեւ համաճարակը կու գայ եւ թէ ինքը կը մեռնի, թէ քաղաքը բան կ'ըլլայ, բայց մէկ կէտի վրայ, բայց օրինակ Վազգէնը չ'ըսեր, որ այդ տարիքոտ երաժիշտը ինչու կը փոխուի կոր։ Պատանիի մը հանդէպ այսպէս բան մը, ցանկութիւն կը սկսի մէջը արթննալ, կը սկսի, բայց ոչ մէկ կապ է երկուքին միջեւ, ատի պատճառ կ'ըլլայ։ Բայց Վազգէնին համար, ըսենք, ասի օրինակը կու տամ կոր, ատի կարեւոր չէ, ատ երեսը։ Իրեն համար բանի, դիլետանտի, դանդիի գաղափարն է, մակերեսային մարդու, որուն հետ նորաձեւութեան խնդիրը, ապա եւ կ'ըսէ վերջաւորութեան, ինչու կարեւոր է, կ'ըսէ, վերջին յօդուածը, մշակութային արմատներուն մէջէն դիտել հարցերը։ Եւ վերջին բան, եզրակացութիւնը այդտեղ այդ էր, որ ինչ է գիտութիւնը, կ'ըսէ, առնել այդ այլը առարկայականօրէն, առանց բարդոյթի, առանց կոմպլեքսներու, առանց վախի, առանց մտալլկումի, բոլորովին բաց կերպով։ Սերտել չէ այլ մը, ըլլայ ան մարդ, կենդանի, բոյս կամ առարկայ, ինքն իր մէջ, առանց անձնականացումի, առանց արտաձգումի։ Եւ ի՞նչ է հանդուրժողութիւնը, եթէ ոչ կարենալ ապրիլ այս բացութեան մէջ, ընդունելով տարբերութիւնները, ըմբռնելով զանոնք իրենց փոփոխութեան մէջ իսկ։ Եւ ի՞նչ է կրօնը, եթէ ոչ վերականացումը սիրոյ եւ հանդուրժողութեան, առանց դառնալու դոգմա, հաստատութիւն, անփոփոխ իրականութիւն, եւ քաղաքակրթութիւնն ու գիտութիւնը ըմբռնել այս ձեւով։ Եւ ի՞նչ է ընկերվարութիւնը, եթէ ոչ այս ամբողջին պսակը։ Եւ ի՞նչ է մշակոյթը, եթէ ոչ այս բոլորին ամբողջական արտայայտութիւնը։ Ձեւով մը իր եզրակացութիւնն է այս բոլորին, բայց կ'ըսեմ, շատ քիչ կը հանդիպիս անձերու, որ այսքան լայն ծիրի վրայ, 60-70 հոգիի բանով է, որ կը սկսին հարցերը դիտել։ Օրինակ, վրէժի գաղափարը, որ կու գայ, օրինակ մը կայ, Լյուսիցիոս է, որ երիտասարդ մը ասոր աչքերը կուրցուցած է։ Կը բռնուի։ Պատիժը, որ այդ ժամանակ ընդհանրապես ակնթական աչք։ Մարդը կ'ըսէ ոչ։ Թող գայ, կ'ըսէ, քովս ծառայէ։ Եւ ինքը զարգացած մարդ է։ Կը սկսի ատ իր ձեւով մը քարտուղար ըլլալ, 20-30 տարի։ Լաւ, կ'ըսէ ինքը, պատիժը ո՞ր մէկն էր, եթէ մի անգամէն պատժէին, բան պիտի չըլլար։ Իսկ այդ տղան, տեսնելով, որ ինչ ըրած է, եւ 20 տարի, որ ավելի պատժված եղաւ, կ'ըսէ։ Օրինակի համար։ Օրինակ մը կու տայ ուրիշ բանէն, Դանթեէն, Դանթեի բաներէն մէկուն մէջ մէկն է, որ մարդ մը եւ կին մը, որ կինը ամուսինէն դուրս մէկու մը հետ յարաբերած է, սիրած է, եւ այդ յանցանքներու շարքին հոն է, բայց ատոնց պատիժը ի՞նչ է, կ'ըսէ որ Դանթեի մէջը։ Մինչեւ վերջ պիտի սիրաբանին իրարու հետ։ Կ'ըսէ, անտեղ պատժուէին, կ'ըսէ, պատիժը պիտի վերջանար, մինչեւ այնտեղ, որ շարունակ տեղ մը կու գայ, որ այլեւս ընտրութիւն չէ սիրելը, պարտականութեան պէս, պատիժի պէս բան մըն է, պիտի շարունակ սիրէք։ Այսպէս պատիժի գաղափարը, օրինակի համար կ'ըսեմ, կամ վրէժխնդրութեան գաղափարը, այսպիսի բազմաթիւ հարցեր է, որ մեր իրականութեան մէջ ինքը շարունակ բան կ'ընէ, կ'արծարծէ Վազգէնը։ Եւ ըսի, ինքը այդ բոլորին կը հաւատար, կը կարծէր, որ այս բոլորը գրելով, բաներով մարդոց մտայնութեան մէջ բան մը պիտի փոխէ։ Ատոր համար ալ յօդուածներուն մէկ կարեւոր մասը ասոնք Ազդակ-ի մէջ, օրաթերթի մէջ, որ ամէն մարդ, օրինակ, աւելի ուշ նման հարցեր կ'արծարծէ աւելի լայն ձեւով Բագին-ի մէջ, դիցահոգեբանութիւն, խաղերը ինչ են, յանցանք եւ մեղք, յարաբերութիւն եւ այլն։ Այն պարագայի ես կրնամ ընդհանուր գաղափար մը տալ, որոշ բաժիններ հիմա դուք կրնաք տեսնել։ Այո։ Իր գաղափարներն են, բայց իր անձնական փորձառութիւններէն կու գայ ասիկա։ Նայէ, մէկ մասը, օտարին վերաբերող։ Նայէ, մէկ մասը, ասի գրականութիւն չէ այլեւս, ուսում է, յօդուած է։ Իր փորձառութիւն եւ նաեւ իր ընթերցումներէն կու գայ։ Իր գաղափարներն է, որ երկար ատեն մտածած է այս բոլորի մասին, գրած է, տեսած է, եւ այդ քննարկումներէն է, որ կու գայ, բայց կ'ըսեմ, առաւելութիւնը այդ է, որ մէկ կողմէն չի դիտեր հարցը։ Ընկերաբանութեան ալ ծանօթ, հոգեբանութեան ալ ծանօթ է, բան ալ տարբեր բաներէ կու գայ։ Գրութիւն մը կայ, որ քիչ վերջը կը խօսինք, բայց խումբի պիտի տամ, չեմ ուզեր միանգամէն եզրակացութեան հասնիլ։ Փորձենք, ատիկա ամենէ կարճ բանն է, Բնազդը կարդամ, բայց, օքեյ։ Բնազդը, սակայն, պէտք չէ նկատի ունենալ իբրեւ մարդը վարկաբեկող երեւոյթ։ Քու բայերովդ բացատրէ։ Բնազդը, որ մարդուն մէջ են կ'ըսեն, ընդոծին մէջ է, բայց կ'ըսէ, որ մարդը վարկաբեկելու բան մը չէ ինքը, երեւոյթ մը չէ։ Այո։ Ան այն պատմական յիշողութիւնն է, որ հիմնաւորեալ բացատրութիւնը յաճախ չի կրնար տալ մարդ, որովհետեւ չի գիտակցիր իսկ անոր պատմական յիշողութիւնը ըլլալուն։ Հոս ի՞նչ ըսաւ ասել։ Հիմա նայեցէք, մենք բնազդը գիտակցութեան դէմ բան կ'ընենք, բնազդային է կ'ըսենք, չէ՞, ինստինկտ։ Ինքը կ'ըսէ, որ բնազդը անպայման ժխտական չէ։ Բնազդը, կ'ըսէ, ժխտական բան է, մեր պատմական յիշողութեան հետ կապուած։ Օրինակի համար, ինչու մարդը օձէն կը վախնայ։ Խայթուած է։ Սերունդէ սերունդ։ Շատ բաներ կայ, որ մենք ալ կենդանին ալ, ուրիշ մէկ տարբերութեամբ կ'ըսէ Վազգէնը, որ մենք ասուն ենք, կենդանին անասուն է։ Չի կրնար խօսիլ, չի գիտեր, որ այդ յիշողութիւնը փոխանցէ։ Եւ ինքը կը հիմնէ այդ բանը Յունգի վրայ։ Յունգը, գիտէք, բանէն վերջ եկաւ, Ֆրոյդէն վերջ եկաւ։ Ֆրոյդի լաւ աշակերտն էր, բայց վերջը ըսաւ, որ Ֆրոյդը ամէն ինչ սեքսով կը բացատրէր, սեռային հարցերով։ Շատ բաներ կայ, որ ըսաւ Յունգը, սեքսով չի բացատրուիր։ Շատ մը ուրիշ բաներ եւ պատմական յիշողութեան հարցը տուաւ, ատիկա է որ կը դնէ, անշուշտ Յունգը երկու բան ունի, մէկ ատիկա, միւսն ալ, Յունգը մէկ բան կ'ըսէ, որ ամէն մարդ միւսէն տարբեր է, unique է։ Այդ եւ ադոր համար ֆրոյդյանները, Յունգը երկար ատեն ասպես նայեցան, որ մեկուսացնեն, լուսանցքային դարձնեն, բայց մարդուն ըսածները ճիշտ էր եւ երթալով այդ մեկը հաստատվեցաւ։ Այդ է որ հիմնականորեն բնազդի գաղափարը կը դնէ եւ մենք ալ իբրեւ ժողովուրդ, եթե երբեմն կ'ըսենք, գոյատեւելու առողջ բնազդներ կ'ունենաս։ Բնազդներով է, միշտ չէ որ գիտակցութեամբ է որ կ'ըլլայ։ Այդ պատմական յիշողութիւնն է որ կարեւոր չափով այստեղ ինքը Վազգէնը կը շեշտէ։ Եղաւ։ Հիմնական գաղափարը այդ է։ Այսինքն, պարզ խօսքով, եթէ ձեռքդ տաք փուռին վրայ դնես, բնազդով ձեռքդ կը քաշես։ Ադիկա պատմական չէ։ Որովհետեւ ադիկա ֆիզիկական բան մըն է, հակազդեցություն մըն է։ Պատմական յիշողութիւնը, օրինակ մըն է ասիկա, թերեւս Ռիտան կրնայ աւելի լաւ բացատրել, երբ որ Թուրքիա մտնես, ներսդ բան մը կը զգաս։ Վախի բնազդն է։ Ադիկա պատմական յիշողութիւն է։ Բնազդով կու գայ, ինչ որ բնազդով որտեղ մէջդ է, այլեւս չես կրնար ադիկա կառավարել։ Բայց մարդիկ կ'երթան եւ կ'ուրախանան։ Կրնաս բնազդը հաղթահարել, կրնաս բնազդը հատկապես եթե Հայաստանէն է։ Չէ, ես գացած եմ Թուրքիա եւ Ես չանիկ կ'երթան կու գան։ Չէ, ընկերուհի, ես գացած եմ եւ որ սահմանին վրայ մարդը ինձ ըսաւ որ մականունը Թյուֆենկչյան է, գիտես ինչ ըսել է Թյուֆենկչյան։ Բնազդաբար բան մը զգացի, որ ինչու կը հարցնէք որ ինձ ասիկա։ Ինքը խնդալով ըսաւ անշուշտ, ես ալ խնդացի, այո, գիտեմ ըսի, բան մը չեղաւ, անցանք, բայց բնազդը բան մըն է որ հակազդեցություն մըն է։ Ադի ըսածը պատմական յիշողութիւն։ Այո։ Ես, պատկերին վրայ պիտի ստեղծուէր Աստուած, եւ Աստուծոյ վերագրուած բոլոր յատկանիշները պիտի կոչուէին մարդկային բարօրութիւն ապահովելու։ Կը ստեղծուէր շահադիտական սկզբունքէ մեկնող ոչ շահադիտական դրոյթ մը, որպէսզի ան առաւելագոյնը ճշմարտութեան եւ արդարութեան յատկանիշները կրէր, բայց նաեւ անոր մէջ կ'երեւին հետագայ նիւթապաշտական իմաստասիրութեանց բոլոր տարրերը։ Գլխաւոր մտահոգութիւնը, սակայն, ի սկզբանէ այն էր, որ մարդը կեդրոնը արարչագործութեան, այդ, ներողութիւն, այդ ամենէ ծառայեցնել լաւագոյն հաւաքականութեան մը օգտին։ Եթէ աւելի մօտէն ուսումնասիրուէր հարցը, թերեւս կարելի ըլլար այն ատեն իսկ տեսնել, թէ այս ցանուած սերմերը հակադրած շարժումով մը նոյն ինքն մարդը պիտի դարձնէ նիւթ եւ գործիք, եւ աշխարհը իր պատկերով յղացող նարցիսականը պիտի դառնար ինքզինքին ատող մասուշիստ մը։ Ահա եւ թէ ինչպէս։ Ես աս հարցին շուրջ հաւաքականութեան մօտեցում կու տամ արդարութիւն եւ հատուցումին հետ կապուած։ Այդ մյուս բանը, որ ծննդեան, որ մէջը կը դնէ, հետաքրքրական չէր։ Շատ։ Հունականի մէջը, օրինակի համար, կ'ըսէ, մէկը կայ եւ զերոն կայ, չէ՞։ Ներկայացման մէջ կարգ մը բաներու մէջ համաձայն չեմ։ Ապա կ'ըսէ, որ մէկը այրն է հունականի մէջ, զերոն կինն է։ 10-ը կ'ըսէ ամբողջական թիւն է, որովհետեւ մարդու եւ կնոջ միացումն է, որովհետեւ կարեւոր է հիմնականօրէն, թէ մարդու ամենակարեւոր բաներէն երկու յատկանիշ, մէկը գոյատեւելն է, միւսը արտադրելն է, այսինքն արտադրել, զաւակ բերել։ Եւ այդ իմաստով է, որ, ահա, եւ կ'ըսէ փաստօրէն մեր ամբողջ մետրիկ սիստեմը, մետրիկ սիստեմը 100-ի վրայ, 10-ի վրայ եւ այլն, հիմնուած է, կ'ըսէ, ատոր վրայ։ Կը տեսնէք ինչպէս գաղափարները։ Լավ, ինչպէս կ'ըլլայ, եթէ զերոն առջեւ կայ եւ մէկը Այս մէկը այս ձեւով է, որ կը տեսնէք հարցերը ինչպէս կը միացնէ, փաստօրէն այդ մէկը առած է յունական մտածողութիւնէն, յունական դիցաբանութիւնէն, որովհետեւ գլխաւորը գաղափարներէն մէկը նաեւ մարդու գոյատեւումն է, մէկ, երկրորդ արտադրելու հարցն է, եւ արտադրելու համար, այսինքն սերնդագործելու եւ բերելու, որովհետեւ ըսի միշտ ալ բնազդի գաղափարը կայ, ահա վերջը արտադրութեան գաղափարը կայ, բոլորը կը սկսին իրարու հետ կապուիլ։ Մեղքի պարտէզէն մեկնելով։ Տեսեք, կ'ուզեմ ձեր կարդացածի մասին խօսեցէք։ Այո։ Մեղքի պարտէզէն մեկնելով նախ կը խօսի, որ ուր որ հաւաքականութիւն կայ, միայն հոն կայ մշակոյթ։ Հետո կ'անդրադառնայ Ադամի եւ Եվայի պատմութեան եւ կ'ըսէ, որ նախքան ատի մշակոյթի եւ հաւաքականութեան համար, կ'ըսէ, վերարտադրելը կարեւոր է։ Քիչ առաջ որ պահելու, այսինքն շարունակականությունը, եւ հետո վերարտադրելուն հետ կ'անդրադառնայ, ինչպես մարդը հնարած է կամ մէջտեղ բերած է Ադամի եւ Եվայի պատմութիւնը եւ օրէնքի խզելու, օրէնքը չհարգելու պատմութիւնը։ Օրէնքը չհարգելը իրեն համար թէ, այսինքն երկու ձեւով կը նայի օրէնքը չհարգելուն։ Մէկը խիզախութիւն կը տեսնէ, որ օրէնքը չհարգելով ընկերութիւն մը ստեղծուած է, մարդկային մարդկութիւնը շարունակուած է, այդ մեղքը գործելով, այլապես յաւիտենականութիւն պիտի ըլլար, չէ՞։ Դրախտային պիտի ըլլար կեանքը։ Ուրեմն մեղքը գործելով ընկերութիւնը ստեղծուած է կամաց-կամաց, եւ ադոր մեղք գործելու մէջ քաջութիւն կը տեսնէ։ Հետո ինչ շատ խառնեցի, քիչ մը դժուար է հասկնալ իրական։ Տեղ մը կ'ըսէ, որ կրօնքը եւ օրէնքը զոյգ ըմբռնումներ են, այսինքն կրօնքը եւ օրէնքը հաւասար են իրարու, եւ ձեւով մը տարօրինակ է, որովհետեւ այդ օրէնքը կրնայ պատժել մարդկութեան եւ միաժամանակ կը պաշտպանէ մարդկութիւնը, որովհետեւ այդ օրէնքին հետեւելով, երկիւղածութեամբ յարգելով այդ օրէնքը, ձեւով մը այդ մարդկութիւնը այդպէս է, որ կրնայ ապրիլ։ Իրականութեան մէջ ինչ որ կ'ըսէ, ճիշդ է, բանի Ադամի Եվային անշուշտ սիմվոլիկ բան է։ Այդ է, որ առաջին ըմբոստութիւնն է Աստուծոյ դէմ, խիզախումը, քաջութիւնը այդ է, որ եւ ձեւով մը ընտրութիւն կը կատարես։ Երեւակայեցէք, որ եթէ ատիկա բառացիօրէն առնենք, Ադամ եւ Եվան պիտի մնային ասքան միլիոն տարի է դրախտին մէջ։ Մենք պիտի չըլլայինք։ Հավերժութիւնն է, բայց դուն ինքը իրենք ատիկա մեղքը գործելով, որ վերարտադրելու խնդիրն է, որ կ'ըսենք, կու գան այդ հավերժականի մէջ մնալու տեղ, կու գան առօրեայի մէջ է, որ այդ բոլոր դժուարութիւններով եւ այլն, օրէնքը կը խախտես, բայց նաեւ ադոր դիմաց օգտակար է այս պարագային տեղ-տեղ օրէնքը, ըսենք, խախտելը։ Այս գաղափարն է, որ ադոր համար ալ խորագիրը կ'ըսէ մեղքի պարտէզէն մեկնելով, հոնկէ սկսելով, այսինքն, հարցը դիտելու ձեւը։ Այո, իրենց Լավ, եղաւ։ Վերջին սեղանը։ Այո։ Կարդամ կամ Չէ, մի Այո։ կարդա։ Գաղափարական երիտասարդ մը բանտի մը մէջ էր եւ կը խոշտանգուի, իրեն կը փորձեն ստիպել, որ կարգ մը շատ կարեւոր նուիրական գաղտնիքներ փոխանցէ։ Ինքը կ'ուզէ այդ գաղտնիքը չհաղորդել։ Կ'ուզէ, որ իր կողմը եւ կը թուի իրեն համար ըլլալ արդար, չփոխանցելով աւելի արդար է, կը կարծէ ինքը։ Ուրիշ երիտասարդ մը կայ միւսը, որ չի դիմանար խոշտանգումներուն, կը մտածէ, թէ կեանքը գեղեցիկ է, դուրսը բորբ արեւ կայ, կանաչ դաշտեր, գեղեցիկ լեռներ, եւ ուրեմն կու տայ գաղտնիքները։ Այս երկրորդը կը հաւատայ, որ իր անհատական կեանքը եւ անոր բերկրանքը ոչ մէկ ձեւով կ'արդարացնէ իր միւս ընկերներուն անկէ զրկուիլը։ Կը հաւատայ, որ երբ իր արդարութիւն տիրէ, ինքը պիտի միանայ անոնց եւ կեանքը պիտի դառնայ կրկնակ բերկրալի։ Կայ երրորդ մը, որ կը կարծէ, որ պէտք է տայ գաղտնիքները, ներողութիւն, կայ երրորդը, որ եթէ նոյնիսկ ինք մեռնի, թերեւս իր ընկերները կը շարունակեն իրենց կռիւը եւ չուզեր տալ ոչ մէկ գաղտնիք, եւ կը հաւատայ, որ իր նորածին երեխան թերեւս աւելի լաւ, ապահով եւ լիաթաթ կեանք մը կ'ունենայ։ Կը հաւատայ, որ իր մահով կեանք տուած կ'ըլլայ միւսներուն։ Երեք տարբեր մօտեցումներ են։ Ո՞ր մէկը կ'ընտրէիք։ Երրորդը չի տար կոր տեղեկութիւնները, երկրորդը կու տայ կոր, կ'ըսէ որ լաւ կեանք պիտի ունենամ։ Երրորդը երկուքէն Առաջինը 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 Կտրականապէս մերժած է։ Ուրեմն առաջին եւ երրորդը չեն տար կոր, Բայց երրորդին պարագային ուրիշ բան մը կայ։ Երրորդը կ'ըսէ նոյնիսկ եթէ ինծի սպաննեն, Որ չի տուի ըսեն, այո, գոնէ զաւակս կամ հաջորդ սերունդը կրնայ։ Ապագայի բանը կայ։ Գիտեք, այս ընտրությունները, այս ընտրությունը 20-րդ դարուն յաճախ բան եղած է։ Օրինակ, ամենապարզ բանը, երեւակայեցէք ֆրանսական դիմադրութեան, ռեզիստանսի ատեն, որ շատ մը բաներ կը ձերբակալուէին, չէ՞, ծեծի տակ եւ այլն, գեստապոն, կամ կը խօսի, չի դիմանար, կամ չի խօսիր, ինքը կ'երթայ, բայց ընկերները կը փրկուին, որովհետեւ նոյնն ալ, օրինակի համար, ստալինեան բաներու ատեն, ստալինեան բաներու ատեն Հայաստան կամ աւելի գէշ եղաւ, գրողներուն եւ որ բան կը ծեծէին կամ բանին, կ'ըսէ որ դուն մարդը ծեծի տակ կ'ըսէ որ այո, ես Ստալինի դէմ մահափորձ ըրի։ Լաւ, հիմա կ'ըսէ, պիտի ըսես ընկերներուդ անունները։ Հանկարծ Չարենցին, օրինակ, պիտի ըսէ, Ակսել Բակունցին անունը, Գուրգէն Մահարին անունը պիտի տաս, վերջ անոնց պիտի ցոյց տաս, Չարենց անունը տուաւ, օրինակի համար։ Ասոնք բոլորը տագնապներ են եւ իրականություններ են, որ դժբախտաբար 20-րդ դարու մէջ տեսանք, ըսել չէ, որ հիմա պիտի չըլլար։ Աճառեանը, որ ստիպուեցաւ խոստովանիլ։ Աճառեանին ըսի, որ լրտես ես դուն։ Այո։ Պատմենք։ Իր չարչարանքներու, այդ ահռելի այդ չարչարանքներուն մարդը չդիմացաւ, 60 անց մարդ էր, ուրեմն խոստովանեցաւ, որպէսզի փրկուի, եւ տեսաւ աչքին առջեւ այդ խոշտանգումները երիտասարդ տղոց, վախնալով, Բայց ինչ ըսաւ, երբ որ իրեն ըսի, որ թուրքերու լրտես ես, ըսաւ, որ ամէն մարդու լրտես կ'ըլլամ, թուրքին չեմ։ Ասոնք դժբախտաբար իրականություններ են, որ 20-րդ դարու մէջ յաճախ կրկնուեցան եւ կրկնուին։ Մէկ բան պիտի կարդամ, գրախօսականի ձեւ մը, որ դասական գրախօսական չէ։ Եւ պիտի հասկնաք, որ օրինակի համար շատ ուրախ պիտի ըլլայի, ժամանակ եթէ ունենայինք, այդ սեռը որ կարդացիք, նոյն ձեւով ինչպէս պիտի հագաստէիք դուք, եթէ ժամանակ ըլլար։ Հիմա անպայման ընելու պէտք չունիք, գնաք։ Նայեցէք, բանը, Հրանդ Մաթեւոսեանի «Ծառեր եւ մեր վազքը» գործերուն մասին բան մը գրած է ինքը, իր գրախօսը, էջ մը կ'առնեմ։ Եւ պիտի տեսնէք, որ դասական ձեւով գրախօսական չէ ասիկա։ Ով որ ֆրանսական գրականութեան ծանօթ է, Ռոլան Բարթը, օրինակի համար, զերօ աստիճանի բան կ'ըսէր եւ գրութիւնէ մեկնած կը սկսէր իր հակազդեցութիւնները ուրիշ բան մը։ Ճիշդ նոյնը չէ, Ռոլան, բայց մօտ է։ Այս ամբողջ արդիական մօտեցումն է։ Գիրքն է, քեզի ոչ թէ պատմութեան մէջ ինչ եղաւ կ'ըսէ կոր, այլ պատահած է, որ ինկած ըլլաք ջրապտոյտի մէջ, թավալգլոր դարձած դուք ձեր վրայ գլխապտոյտ ունենալու աստիճան, շնչահատ ըլլալու աստիճան, եւ յետոյ հանկարծ հրաշքի մը նման, հրաշքին առթած երախտագիտութեամբ, դուք ձեզի հանկարծ գտած ըլլաք խաղաղ լիճի մը մեղմ սահող առագաստանաւին վրայ, տակաւին սրսփուն, բայց խաղաղ, խաղաղ։ Պատահած է, որ բռնուած ըլլաք ձիւնամրրիկի, եւ մինչ մթնած է ձեր շուրջ ամէն բան, բամը փքոտ հովը ձիւնի ասեղի նման կարծր փշրանքներով կը հարուածէ ձեզ եւ աջ եւ ահեակ կը նետէ, այսինքն աջ եւ ձախ կը նետէ։ Եւ երբ կորսնցուցած էք ամէն վերապրումի յոյս, հանկարծ գտնէք դուք ձեզ ջերմ խրճիթի մը մէջ, ոռնացող հովու ձայնին ունկնդիր, սառած, կարծրացած, դողացող ձեռքերով բռնած թէյի գաւաթ մը, թէյի գոլորշին ձեր աչքերուն եւ ջերմութիւնը ձեր սրտին, կը զգաք ապահով, ապահով եւ վերացած։ Մաթեւոսեանի այս երկու գործերուն ընթերցումը նման է պատերազմի եւ խաղաղութեան, կրակի եւ ջուրի եւ այն բոլոր հակասություններու խառնուրդին, որ կրնայ գոյութիւն ունեցած ըլլալ աշխարհի վրայ։ Ան իր յորձանուտին մէջ կ'առնէ, կը տանի ընթերցողը եւ անոր ժամանակաւոր հանգիստ կու տայ միայն, երբ երկու գիրքերն ու կարդացած վերջացուցած է ան։ Ժամանակաւոր, որովհետեւ ջլախտաւորի նման վարակուած կ'ըլլան գիրքով, գիրքերով։ Քեզիր գոմէշին նման անդիմադրելի յղացման մը ոգիով առած տարած է հեռու, մօտ եւ ցոյց տուած է փոքր, մեծ երկիր մը, որուն ընդերքները լեցուն են արտաւազդներով, բայց նաեւ որուն մակերեսին վրայ հետախոյզներ կը փորփրեն եւ կը քրքրեն հողը, առանց երբեք արտաւազդ փնտռելու այնտեղ։ Կրնայ քեզի պաշտելու աստիճան սիրել տալ սառած ձիւնը, որ պատճառ դարձաւ կրունկիդ ցաւերուն, բայց ատել տալ նոյնքան քեզ։ Կրնայ տագնապեցնել քեզ, բայց նաեւ զգացնել, թէ երկու պճլտուն, բայց խոհուն աչքերը կը հսկեն այդ տագնապին վրայ հոգածութեամբ մը, որ վեր կը մնայ մօր խանդաղատանքէն։ Այդ մէկը հողն է, այդ մէկը հողն է, այդ մէկը հողն է, կեանքի եւ մահուան հողը, մեծ խորհուրդի եւ մեծ աստուածներու հողը։ Գիրքի մասին ինչ պատմութիւն գրած, բան ըսաւ, քանի ամբողջ ինչ որ կ'ապրի, ինչ որ կը զգայ այդ ընթերցումով, աս է որ բան է, շահեկան է եւ ոգին կու տայ։ Ոգին կու տայ։ Այս է արդիական քննադատութեան, միշտ ասիկա չէ, բայց տարբեր գիրքերու առիթով, հետո Հրանդ Մաթեւոսեան, մի մոռնաք, որ մեր լաւագոյն արձակագիրներէն մէկն է։ Մեր վազքը ինք չէ՞։ Այո, մեր վազքը իրականութեան մէջ պատմուածներու, իբրեւ թէ պատանիներու համար իրենք խորհրդային օրերուն պիւտճէ ունէին։ Իրեն ըսած են, ինքը իր պատանեկան բաներէն, հերոսները պատանի է, նաեւ ինքն է, բայց շատ հարուստ գրականութիւն է եղածը։ Եւ շատ մանաւանդ բանին, գոմէշը որ կ'ըսէ, գոմէշ մըն է, որ կը զգայ, որ պիտի յղանայ։ Եւ այսպէս քանի մը օր կ'երթայ, եւ այդ ամբողջ պատմութիւնը, երթալը եւ վերադարձը անհաւատալի գեղեցկութեամբ Հայաստանի մէջ այդ մեր դերասանուհին կայ, Համազգայինի, Վիգէն, ինչ էր անունը։ Նարինէ Գրիգորեան։ Նարինէ Գրիգորեանը բանի վրայ կայ, YouTube-ի վրայ կայ, գոմէշը կը խաղայ։ Գոմէշի ձայներ հանելով, բաներով, պատումը կու գայ հետը, այդ, եւ այդ ալ ըսեմ, որ տարուայ սկիզբն էր կարծեմ, կամ անցեալ տարուայ վերջն էր, ճիշդ չեմ յիշեր, Նարինէն հրաւիրուած էր Լիբանան գոմէշը խաղալու, առանձին կը խաղայ։ Եւ քննարկում կը կատարէին, խնդրեցին, որ մասնակցիմ քննարկումի, ըսի ես չեմ կրնար, թէեւ առտուայ ժամը 3-ին կ'ըլլար որ մեր ժամով։ Վերջը ինչ որ Մաթեւոսեանի գոմէշի մասին պիտի ըսէի, արձանագրեցի, ղրկեցի, որ իրենք քննարկումի ատեն ցուցադրեցին, այսինքն։ Բայց այդպես ինքը ունի Վազգէնին հետ աս գոմէշին պատմությունը։ Ադի Վազգէնինը եւ Սարգիսինը ուրիշ է։ Ամէն մէկը տարբեր քննարկումներ են, որ Մաթեւոսեանի մասին գրած է։ Լաւ, բոլորիդ կողմէ շնորհակալութիւն, Հազար շնորհակալութիւն, որ մեզի ներկայացուց Վազգէն Էթեմեզեանը։